نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Apartir de la, parey kouma nou ti fer ladernie fwa, zis enn ti rapel rapidman. Inshallah, tou sa ki nou pou explik zot dan sa kelke minit ki avek nou la, answit lot de sesion ki pou avek nou, zot pou trouv li, inshallah, a la limier de bann ayat Koran, a la limier de parol di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Parey kouma nou ti dir zot dan le debi, vedir nou pou al anviron enn 45, 50 minit, bazan lor sesion ki nou ena, lor premie la, nou pran enn ti break, answit nou al lor deziem pou nou termine, inshallah, ver Magrib. Trwaziem, parey, konsernan zot kestion. Me la, li kler lor la, personn pa aret mwa kan mo pe koze pou poz ninport ki kestion ki pli inportan ki ena. Eksepte zot ekrir li lor enn papie, zot avoy li, e mem si li pou koze, mo pou kontigne mwa. Me la, kouma frer Abdul finn dir, me si zot ena enn kestion personel, zot ena enn kestion personel, ok, si zot resi gagn mwa avan mo ale, mo dispoze pou reponn zot, parski dan kestion tro personel, mo pa tro rantre. Answit, katriem, kouma mo dir zot, konsernan zot labsans, zot prezans, zot ler rantre, zot ler sorti, sa li pa retourn lor mwa, me omwin pa deranz mwa kan mwa mo pe fer klas, pa deranz mwa, zot lib pou sorti, zot al pran zot portab deor, mwa pou deranz zot, zot ase gran pou kone ki apel enn sans de responsabilite, kan mo dan enn plas parey, eski vreman mo oblize sorti, oubien mo ena pou koz avek selwi ki akote ar mwa. Pa mwa ki pou aret zot, zot pou aret zot, e si enn fwa mo pou aret enn kikenn, mo pou aret li bien mem selman. Mo pou dir li bien, ou pe extra deranz mwa, mo ti prefer mo pa retrouv ou ankor. Ok, parski se bann kiksoz ki demin zot mem, inshallah, kan zot trouve kouma li deranzan sa. Kan zot pe koze, enn kikenn vizavi ar zot pe koze, vedir sa ki ou pe koze la, pa inportan pou mwa, ha? Sa ki mwa mo pe dir la pli inportan. Apartir de la, nou kontign lor sa ki zot ti arete semenn pase, konsernan al-mahr, konsernan al-mahr, kouma, alhamdulillah, zot finn pran li avek frer Zoubed, vedir lor so kantite, lor bann soz, me la nou koumans direkteman lor kantite la. Zot finn trouve semenn pase, alhamdulillah, li finn esey fer deswit, li let avek zot dan so latet mem. Linn travay li, me aparaman, lor kont ki linn tonbe, linn tom lor 20 000. Chek li avek zot, si zot ena sa ki semenn pase. Ofet, se 60 000. Ofet, se 60 000, kan zot pou diviz bann, zot pran premie awqiya ki finn ena depi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan zot fer li vinn lor 500 dirham, kan zot pou miltipliye li lor 5.12, et cetera. Ofet, zot bizin gagn li lor 60 000 roupi valer Moris. Me, kan li kont li vit koumsa, li finn ariv lor 20 000 roupi. Dayer, ninport kisannla parmi zot, par lord Allah, zot ti pou trouv li, se pa erer dan explikasion de so sif ki linn amene, me se erer lor kalkilasion. Se erer de kalkilasion, sa zot koriz li lor kont kan zot fer li, inshallah. Apartir de la, kisannla ki fixe mahar? Kisannla ki fixe li? Li bon nou kone, ofet, mahar, se lafi ki fixe li. Se lafi ki fixe so mahar. Mahar se drwa de enn madam sa. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura 4, soura Nisa, "وآتوهن صدقاتهن." Pou zot sa, donn zot sa. Sadaqatihinna, se parmi bann mo ki nou apel mahar dan Koran, apel li par sadaqa, oubien apel li nihla, enn kado. Allah subhanahu wa ta'ala finn met li kler ki, ofet, sa se pou lafi, pou ladam. Donk, se li, lafi oubien ladam, ki demande komie li oule kom mahar. Se li ki demande. E non pli ki garson la donn komie li, li anvi kom mahar. Nou pa marye, bon, ok, mo pou gete komie mo pou donn twa, apre maryaz la mo donn twa. Li pa koumsa. Ofet, mwa lafi, mo fini fer twa kone garson, bon, mo mahar pou tan, et cetera. Mo ti kontan to donn mwa sa kom mahar. Mahar, se tifi la ki deside komie li pou ete, e non pli so lafami osi. So lafami gagn drwa ed li. To kone kan mama ti marye, mama ti demann tan. Kan to gran ser inn marye, li ti demann tan. To kone, dan nou milie ki nou reste, nou dan lafami, sa ki nou demande. Me, lafami vini, hein, to demann sa, hein, to demann sa. Li pran sa kom enn obligasion, samem parol pli otantik ki ena, samem ou al demande, non, mo tifi, se twa ki ena sa drwa la. To gagn drwa aksepte sa ki to fami finn dir, to gagn drwa osi refiz de sa ki to fami finn dir, parski se twa lafi ki demann konsernan mahar, me sa pa anpes ki tifi la pran konsey avek so fami, oubien ki so fami konsey li konsernan sa ki nou apel enn mahr dan enn nika. Nou kontign pou nou dir, meyer mahar, se enn mahar ki ena mwins valer. Kan nou pe dir mwins valer isi, get semenn pase, alhamdulillah, kan zot travay li, zot trouve li ariv lor 60 000 roupi. Mwins valer, se pa li dimann 10 000 roupi. Zame, se pa sa ki apel mwins valer. Mwins valer konpare ar sa ki deza ena enn limit. Deza finn ariv kot, on va dire, minimum, se 60 000, ok, mo kontant mwa lor la mem. Sa ki ve dir mwins valer. Li permisib ki enn tifi, li demann enn gran som kom mahar. Li gagn drwa? Li gagn drwa. Si garson la kapav afford, li gagn drwa demann enn gran som, me si li demann enn ti som, sa li meyer, parski nika ki ena plis baraka, se nika ki ena mwins depans ladan. Get bien, ena de hadith. Enn, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kan dir, enn madam ki amenn plis benediksion dan so lakaz, se enn madam ki demann pli tigit mahar. Enn madam ki amenn pli boukou barakat dan lakaz, se enn madam ki demann pli tigit mahar. Pli tigit, se pa li demann 500 roupi. Pli tigit, se pa li demann 1000 roupi. Pli tigit ve dir dan le minimum ki nou kapav, dan milie ki mo reste, tou mo bann ser finn demann 100 000. E mo konn twa, garson, to pe kontan mwa, to pe anvi marye ar mwa, mo konn to travay, mo konn tou, to kapav donn 100 000. Donk, mo pe demann 50 000 alor. Pli tigit, fode pa li panse, ve dir li demann 500 roupi, li demann 1000 roupi. Non. Pli tigit, se dan milie ki mo ete, kan mo finn aprann ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam komie li, li finn amene, donk sa pli tigit la refer a kwa? Refer a demann ki mo pou fer dan mo milie, mo diminie enn tigit sa ki mo finn demande. Deziem kiksoz se kwa? Se ki kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, meyer nika se nika ki ena mwins depans. Pa ve dir dan plas donn maspin, to koumans donn tam. La, be non, bizin 10 000 kas, non. Kan pe dir twa nika la, la se maryaz la konpletman la. Fode pa letan dir, on va dire, nika mwins depans, to diminie tou kote nika, me selman fode ou get li dan lasal. Lasal mem, li lwe 75 000. Tou rant ladan la. Parski dan din, kan nou koz maryaz, ofet nou koz kwa? Nou koz nika. Nou koz nika. Donk, maryaz ki pou amenn plis benediksion dan din, se sa ki ena mwins depans. E touzour, mo redir zot, kouma nou rapel zot kelke minit de sela, mwins depans, se pa, on va dire, zot fer enn maryaz, zot 3000 roupi. Zot ena drwa pou fer enn manze, zot ena drwa pou resevwar zot bann invite, sa li lor sakenn parmi nou, lor milie ki nou ete. Demin, mwa, mo ena enn sel gran frer. Demin, mo marye, mo zanfan marye, me mo ena enn sel pou invite. Demin, ou enn dimoun ena set, wit, nef frer, ser. Sak frer, ser ena set, set zanfan. Sakenn ou bizin invit zot belmer, konbien ou pou arive? Donk, pli tigit, aster li pa retourn, ayo, to maryaz toultan, twa, ve dir bizin fer pli tigit. Li pa vinn koumsa. Sakenn parmi nou, nou kone kan pe dir nou, dan milie ki nou reste, kan pe dir nou minimiz nou bann depans, a ki pwin, a ki nivo li vini. E parey koumsa mem, raporte par Mousa ibn Yassar, radiyallahu anhu, li dir, nou sadaqa pandan ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam parmi nou ti zis awa, se sa mem ki nou ti arive, ve dir zot kont li, ki finn tom zot lor 20 000 roupi. Ofet, sa zot korize, kouma mo dir zot, sa se ki montre nou le debi. Li ti koni sa. Parmi bann sahaba, ki kan zot pe marye, sa mem tou ti pe ale, malgre ki, mo dir zot bien, malgre ki, ena parmi bann sahaba ki ti pe donn, kouma zot bizin pase lor la, konsernan so konversion dan Lislam, konsernan de rakat, et cetera, malgre ki ti ena sa, me mazorite ti pe donn konsernan bann dibien ki ena. Kan enn maryaz inn fini pran plas, kouma zot fer, nou gagn drwa retard mahar par lord Allah, pa retard li, on va dire so non. Mem arive apre maryaz, deside e done, li pa afekte maryaz la, me selman le pwin ladan se kwa? Enn misie li pa gagn drwa repran so mahar. Enn misie li pa gagn drwa repran so mahar. Enn misie, enn fwa ki linn donn so mahar kas, nou pe koz larzan likid, linn donn sa so madam, demin travay inn tonbe, madam la dir li, be to le bizou la, to ti donn mwa mahar sa, mo vann li, mo donn twa. Twa to'nn dir. twa to'nn propoze la. Ok. E non pa mwa, mo vini, mo dir li, kontigne zot. E, mahal la pe dormi, me vann li, apre nou reaste. Fos. To pa met proposal, twa. Parski twa, to'nn fini done, twa, to pa gagn drwa rant ladan aster. Enn mahal, enn fwa ki nou'nn done, li'nn vinn propriete de lafiy. Li pran so mahal, li donn so ser. Li pran so mahal, li donn so mama. Twa, pa gagn drwa dir nanye. Demin, letan li'nn marye, li'nn donn so madam mahal enn konple batana. Ok, enn zour li trouv so belser, be, batana ou so, be, pa fer nanye sa. Li gagn drwa donn so ser, wi, non? Li gagn drwa donn so ser. Demin, kouma mo dir zot, travay pa pe marse, lafiy oule vann so batana pou donn so misie, li, li gagn drwa, li, li'nn deside, e non pa mwa, misie, mo propoze, bon, vann sa oubien donn mwa sa, parski li pa permet pou enn misie li repran so mahal, exsepte dan enn sel ka. Se kan? Get kouma zot konn vit bann madam la. Pankor met pwin interrogasion dan koze. Fini kone rol. Me selman, li bon zot kone. Non, li bon, alhamdulillah. Me selman zot kone ki misie la gagn drwa refiz pran sa mahal la, wi, non? Wi, li ena tou drwa refiz sa. Li dir, mo pa aksepte la osi. Fode pa zot panse, dayer, inshallah, lafin oktob, li pou avek nou. Fode pa zot panse ki, ofet, kouma li'nn done, oblize aksepte. Vedir korek, mo'nn lib, manti. Si li dir non, mo pa ale, to res dan nika la anplas. Si misie la dir non, mo pa pran sa mahal la, madam la kontign, fodre akseptasion de lapersonn, vedir misie konserne, kan li pran sa mahal la, pou sa nika la anile. Sa ki montre nou? Sa montre nou linportans de enn mahal. Parski si misie la repran li, ena zis de posibilite. Swa li komet enn gran pese, li repran so mahal, swa nika kase. Donk, mahal bizin res ar kisannla alor? Res propriete de lafiy. Nou kontigne par nou dir, mahal se drwa de lafiy ki pe marye. Enn madam an drwa donn so mahal an kado, kouma mo fek dir zot, a so misie oubien a so fami, parski li an drwa fer sa ki li oule avek so mahal. Sa ki li oule, li gagn drwa fer. Li donn so bann fami, kouma dir zot, li anvi donn so nies, li donn so ser, sa li so drwa, parski enn fwa ki finn donn li sa an kado, li vinn propriyeter de sa kiksoz la. E parmi bann dernie rapel ki vinn avek zot konsernan mahal, se mahal d'enn madam ki finn gagn talak avan ki finn gagn relasion avek li. Vedir, arive sa, enn misie finn marye, answit, apre maryaz, linn al Langleter, sipa linn al aprann, linn al travay, zis lor mesaz, zot koumans lager. Zis lor mesaz, hein, si zot ti viv ansam, pa kone. Zis lor mesaz, linn koumans lager, li donn madam la talak. E pankor donn mahal. E pankor donn mahal, donk sa madam la, sa fiy la, li merit 500, pa 500, kouma dir 500, vedir, bazan lor lexanp, li merit lamwatie dan mahal ki zot finn fixe. Li merit lamwatie de mahal ki zot finn fixe. Kouma nou kone, se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura 33, soura Al-Ahzab, "وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرض لهن فريضة فنصف ما فرضتم." E kan zot finn separe, zot finn divorse, avan mem ki to finn tous li, e sertennman zot finn fini desid konbien mahal, lafiy merit lamwatie de sa mahal la. Linn marye, linn res ansam, linn ale garson la, inn ariv problem, linn donn talak, konbien inn deside lor mahal, sa tifi la merit lamwatie aster. Pa dir li, be mo pa'nn tous to mem, be, kouma, non. Lefe ki kontra maryaz inn fini fer, e to'nn donn talak avan ki to'nn tous li, to bizin donn li lamwatie, lamwatie mahal. Anfet, ena enn lot lalwa ki vinn ladan, konsernan talak. Sa, inshallah, lot fwa nou fer li. Lor la, ki lalwa, vedir, avan tous enn madam, avan tous enn fi, si inn arive li donn li talak, ki lalwa ki vinn lor la, sa, inshallah, li pou vini lafin oktob, kan nou get konsernan talak. Sa, sa ki ti dwa zot semenn pase. Sa, sa ki ti dwa zot semenn pase. Sa ki mwa mo dwa zot sa semenn la, inshallah, enn bout, frer Zouber inn fini pran ladan, alhamdulillah. Deziem bout, sa ki pou avek nou konpletman azordi, apartir de la li koumanse. Kan nou pe dir bann dimoun ki nou pa gagn drwa marye, ki li swa garson, ki li swa tifi. Dan din, inn fini elabor li sa. Me la, li bon mo atir zot latansion. Kifer nou dir bann ki nou pa gagn drwa marye? Parski dan din islam, li vinn dan sa fason la. Nou aprann bann kiksoz ki interdi, bann kiksoz ki kas wazou, bann kiksoz ki kas ghusl. Parski li pli tigit. Enn fwa ki nou konn sa, et sir, apar sa, tou gagn drwa. Mo donn zot enn exanp. Mo koumans lir Koran, soura 5, soura Al-Maida, mo ariv ayat 3. Ayat 3, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به." Al-aya, ayat la kontigne la. Finn fer haram lor zot tou bann kiksoz ki finn mor san inn fer zaba. Disan, laviann por, tou bann kiksoz ki finn koupe lor lot non ki apar Allah. Answit, li kontigne, bann zanimo ki finn mor par strangilasion, bann zanimo ki finn mor nwaye, et cetera. Donk, letan mo get sa lalis la, pe donn mwa tou bann zanimo, tou bann kiksoz ki mo pa gagn drwa manze. Mo vinn avek ayat 4, Allah subhanahu wa ta'ala montre mwa lalwa konsernan lisien lasas. Vedir kan enn lisien al lasas, mo gagn drwa manze, et cetera. Mo vinn lor ayat 5, Allah subhanahu wa ta'ala montre mwa kan mo gagn manze depi enn non-mizilman. Si li enn non-mizilman, si li enn lejan di liv, li enn ahlul kitab, et cetera. Ki mo'nn gagne zis dan sa paz la? Mo'nn gagn sa ti kart ki nou marse la la. Zot kone? Mo'nn gagn li dan sa paz la la. Deza ena li dan Koran la. Se lalis tou bann ingredian ki nou pa gagn drwa, ki nou pa gagn drwa. Kifer inn montre nou sa? Pou ki demin, kan Bhai Jamsid vinn avek mwa, gagn drwa manz Twisties. Aster mo dir li, wi, ou kone kouma bon. Li dir mwa, rouz la, mo pe dir ou, be fromaz la. Be la, li pou res enn lalis gato ar mwa la. Kan mo fini ar li, parski kan mo fini ar Twisties, li vinn ar biskwi la. Kan mo fini ar biskwi, li vinn ek lagom. Be dernie ler ki pou arive? Kan tandi ki dan din, montre nou ki pa gagn drwa. Li enn kiksoz ou kapav konte sa, komie ena. Apar sa, ki arive? Tou gagn drwa. Donk, nou net gete, eski li form parti dan lalis pa gagn drwa? Non. Si li pa dan lalis la, ki arive? Se nou bann kestion ki met nou dan problem, nou. Lexanp. Nou aprann par lord Allah ki bann kiksoz ki kas wazou dan din. Ok? Nou pran li. Lor tou sa ki bann savan dakor direk, tou bann kiksoz ki sorti dan parti prive. De. Tou kiksoz ki fer lespri enn dimoun vwayaze. De. Vedir swa li dormi, swa li perdi konesans. Li tous so parti prive, oubien li manz laviann samo. Sis. Nou aret lor la mem. Konbien li fer la? Sis. Enn kikenn vinn avek ou, dir ou koumsa, e, kone mo enn kestion la. Enpe anbarase pou dir ou, pa koz enn fwa. Be ou kone non, mo'nn fer wazou, mo vini, mo'nn trouv enn tifi pe pase, mo'nn gete. Ki to kestion? To pou avoy demann? Non, ou kone, mo kestion se, eski mo wazou kase? Ki nou fer an plas la? Lefe ki nou, par lord Allah, ki nou'nn aprann nou? Bann kiksoz ki kas, letan nou chek dan nou lalis, eski ena get tifi? Donk, ki nou dir li? Samem ki zot krwar nou'nn aprann tou la la. Samem ki zot krwar nou'nn aprann tou. Ofet, se pa enn kestion nou'nn aprann tou sa, se ki ena enn prinsip ki nou aprann lalwa din. Pa vedir to pa'nn gagn pese selman, hein? Fodre pa to panse kan li pa'nn kas to wazou, vedir to pa'nn gagn pese, sa enn lot kiksoz. Demin parey, enn dimoun li fini fer wazou, li pe asize, li dan biro, li kokin, wi, non? Li kokin. Enn pese, wi, non? Tann mo kestion bien. Eski so wazou kase? Pourtan li kokin. Malgre li kokin, eski so wazou kase? Kifer so wazou pa kase? Parski kokin pa form parti dan bann kiksoz ki kas? Se koumsa ki ete dan din. Donk, kouma mo dir zot, par lord Allah, se dan sa fason la ki nou trouv tou bann kiksoz ki nou aprann, ou poz kestion, dir, ki kouma poz kestion, li reponn. Non, parski ena bann prinsip ki nou fini aprann. Lefe ki to pa tom dan nou lalis, repons oblize lekontrer de sa ki site dan sa lalis la. Parey koumsa mem, ena bann fi, bann madam ki deza mansione dan enn lalis, ki enn garson, li pa gagn drwa marye avek zot. Lor premie lalis la, se tou bann fi direkteman, parski li retourn lor garson. Ou deziem, kan nou vinn lor deziem parti la, inshallah, ki li swa enn garson oubien enn tifi, li kone ar kisannla li pou marye. Apartir de la, nou koumanse, bismillah. Nou kapav klas bann tifi ki nou pa andrwa marye avek zot dan de kategori. E la, kan mo pe dir zot de kategori, se pa enn kestion, on dire mo pou al poz zot kestion pou fer tes, et cetera. Lwin de la. Me se enn kestion zis pou zot konpran li. Enn, se kategori ki nou pa andrwa marye avek zot pou leternite. Vedir, inn ariv demin kayamat, ziska zordi, to pa pou kapav marye ar li. Gete ki to pou fer alor. Pa pou kapav fer nanye pou twa. Ek deziem, se enn kategori ki nou pa andrwa marye avek zot pou enn moman limite. Parski ena enn rezon, ena enn baryer, ena enn obstak ant mwa ek maryaz avek sa garson la oubien sa tifi la. Ena enn obstak ant nou de la. Tan ki sa obstak la la, mo pa pou gagn drwa marye. Enn fwa ki obstak la anleve, apartir de la ki to pou kapav marye. Donk, dan nou latet, konbien li vini? Li vini an de. Ena enn, zame mem pou kapav marye avek li, avek ena enn la ki ena enn obstak. Nou pran lor deziem la. Vedir bann ki nou pa kapav marye avek zot, nou pa andrwa marye avek zot pou enn moman limite. Pou enn moman limite, ki nou pe dir la, vedir ena enn rezon. Pran li lor sa set ki devan zot la. Pa, on dire pa esey memoriz nanye, kouma mo ti dir zot, hein. Pa esey memoriz nanye. Konpran tou avan. Enn fwa ki zot konpran, par lord Allah, li vinn pli fasil pou nou kapte li. Wi, li ti lekritir la, inshallah, pli devan, li pou vinn avek nou, detay par detay. Ena ladan, enn fwa ki mo koumans dir zot li par lord Allah, enn fwa ki zot koumans lir li, zot fini trouve. Enn sinkiem madam. Vedir ki, si enn kikenn oule marye avek enn sinkiem madam, ki li bizin fer? Kifer katriem la, pa premie la? Non, non, mwa mo pe dimande parski enn frer inn dir, li bizin kit katriem la. Non, li pa enn kondision la. Li kapav kit premie la, li kapav kit deziem la. Sa lor li la. An dot mo, li bizin donn talak enn ant sa. Donk, larezon pou dimoun la pa kapav fer sinkiem nika, se ki rezon? Lakoz li deza ena. Donk, se enn baryer la, wi, non? Once ki li anlev baryer la, li kapav sote aster, wi, non? Zot konpran kouma li ete la? Se sa kan nou pe dir pou enn rezon, pou enn letan limite, parski ena enn baryer ant sa personn la avek nika. Deziem, enn madam moushrik. Trwaziem, enn madam ki deza dan enn maryaz enn lot. Katriem, enn madam ki finn gagn trwa talak. Sinkiem, enn zani, enn kikenn ki komet zina. Siziem, enn madam ki dan so peryod de idda. Ek setiem, marye avek de ser alafwa. Zot konpran sa set la? Zot konpran sa set la? Alhamdulillah, korek, brek. Abe, sa enn premie parti nou ti ena pou fer. Kom brek. Zot ena pou konpran sa set la. Bismillah. Premie, nou koumans par lafin. Bann kategori ki nou pa gagn drwa, se marye avek de ser. Ou kone, nou tande sa, hein? Bann seki nou tande, li sounna sa marye de. Wi, ta li pa pou fer bagay la, hein? Non, mwa pe pran zot. Zot pran zot la, bann madam, lwin de la. Larealite ki nou viv sa. Wi, ta li pa pou fer li. De rakat avan Fajr, li pa pou fer li. Zis nika li pou fer de sounna. Ok. Me, malgre ki finn ariv sa permisibilite la, kiksoz ki nou bizin et realis, se ki sa de madam la, tir dan to latet ki zot pou res koumadir de ser. Pa anbet to mem. Mwa, enn zour, to kone, mo ena enn lide, enn zour, kouma mo lide. Mo get tou de pou res kouma de ser. To dormi dibout, malin. Pa exist sa. Pa exist sa. Zot kone kifer pa exist? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam al dan Khaybar, lager. Laba, li trouv Safiya radiyallahu anha, ki ti enn esklav, li liber li. So liberasion vinn so mahar. So liberasion vinn so mahar e li fer nika avek li. Safiya radiyallahu anha, se parmi bann Zwif. E li koni, mem ziska aster la, bann zot al chek lor internet taler, parmi bann pli zoli madam se bann Zwif. Ok, li marye avek, vedir desandan Zwif la, li ena iman selman la, hein, bann desandan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kit li dan Khaybar, retourn Madina, nouvel li fini fane dan Madina, Leprofet inn marye avek Safiya. Apre 6 mwa, li vinn dan Madina. Sa se laprev ki enn garson gagn drwa marye apre kelke tan ki so madam vinn kot li. Letan pe vinn Madina, alepok Madina kouma ti ete? Zot gete, on dirait kouma Citadelle ete la, on dirait Old City dan Palestinn. Vedir ena miray partou, ena zis de laport, kouma Madina ti ete lontan. Kan pe vini, kone li bizin rant par sa laport la, ena finn sorti, finn al gete, parski epouz di profet ki pe vini la. Kisannla ki vinn gete, zot panse? Aisha radiyallahu anha. Ar li pena vazin, ar li. Ar li, li mean business li. Sorti gete, Safiya vini. Li get li kouma. Pov Safiya pa pe kone kisannla pe get li la, li. Kouma li vire, Leprofet deryer li. Get bien kouma sa pase. Leprofet dir li, "Ki to dir?" Wi. Kone ki dir Leprofet? Enn Zwif. Wi. Li dir li, "Enn Zwif. Ki zot pe atann sa de la pou res kouma de ser? Fini, ha? Li pa pou vini zame." Sa de la, aster zot. Parmi bann kiksoz ki pou ena, tirayman sa. Tirayman sa. Ena pe bouz latet, kouma zot konn sa? Pa fer mwa dout. Ena mo dir tirayman, dir mwa wi. Sirtou bann ki zot madam alor, mwa ti pou konsey zot reponn wi. Ok. Donk sa premie la oubien deziem la, kouma mo dir zot, zot pa viv kouma de ser pou ena so la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kot Aisha radiyallahu anha, so madam Umm Salama radiyallahu anha avoy manze pou li. Li donn sa enn garson, li dir sa, kit sa pou Leprofet, parski li kone Leprofet kontan manz sa. Li pa tape, li demande la, Leprofet dir li rantre, li avans rido, li dir, "Ya Rasulallah, Umm Salama inn avoy sa pou ou." Dan ki lakaz to rantre la, beta? Lakaz Aisha. Aisha pran so lame, tap dan sa bol la. Li zet sa anba. Li dir, "Li pa kone zot bizin manz kot mwa?" Koumsa ki zot pe, kouma dir, zot bann mer krwayan, on dirait pe marse lame dan lame, zot la. Fo sa, si zot trouv sa, kone ena kiksoz pa normal ladan. Si sa bann la, bann epouz di Profet, zot pe viv koumsa, se pa enn lennmi din ki nou ena la, se enn ghira, enn zalouzi ki ena dan enn madam sa. Ou pa pou kapav tir sa. Zour ki ou get enn madam, ou madam pa reazir, kone li pa normal. Non, non, li koumsa. Zour ki ou gagn enn mesaz, ou gagn call telefonn, li tann enn lavwa madam. Ah, enn madam sa, ok. Li pa normal. Non, non, li koumsa. Li dan fitra madam sa, ou pa pou kapav fer nanye. Donk, kan nou get sa lor sa nivo la, si bann epouz di Profet sallallahu alayhi wa sallam, zot pe viv koumsa, ki kiksoz ki bizin evite la? Sa ki dan din montre lien parante. Sa bizin prezerve. Imazinn ou, ou al marye ar de ser. Sa de ser la ki vini, zot vinn de lennmi pou touletan. E pourtan dan din pa'nn montre pou kas enn fami. Pou evit sa lalwa la, sorry, pou evit sa sitiasion la, lalwa din ki dir nou, to pa marye ar de ser anmemtan. To pa gagn drwa marye. To gete, swa to fer enn lot nika avek enn lot, me selman ar de ser, to pa pou gagn drwa marye. Se sa ki nou gagne dan lafin soura 4, soura Nisa, ayat 23, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa an tajma'u baynal ukhtayn." To zwenn de ser dan enn sel nika, illa ma qad salaf, exsepte sa ki finn deza pa, ki ve dir sa alor? Dan lepase, se ti enn lalwa ki ti gagn drwa. Dan lepase, se ti enn lalwa ki ti gagn drwa, enn kikenn marye ar de ser, kan sa ayat la finn desann, fini, pa gagn drwa marye avek de ser. Kouma mo dir zot, pou prezerv sa lien parante la. E parey koumsa mem, dan lot hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sorry, nou get hadith Umm Habiba radiyallahu anha, se kan Umm Habiba radiyallahu anha, li dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "O mesaze d'Allah, marye avek mo ser." E vreman, tifi Abu Sufyan dir, "Marye avek mo ser." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "To kontan sa? To oule mo marye avek to ser?" Get ki li dir. "Mwa, mo pa la madam inik pou ou." Vedir, parski Leprofet mor, li ena set madam sou so responsabilite. Kan Leprofet kit dounia, li ti ena set madam sou so responsabilite. Ladan kat inn fini mor. Donk, li dir, "Be mo pa sel madam pou ou, kifer mo pou zalou alor?" De la, li kontign, li dir, "E lapersonn ki mo pli kontan ki li asosie a mwa dan enn bien, se mo ser." Se enn vre ser. Kan li ve dir enn bien, se kwa isi? Enn fwa ki marye avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ou vinn kwa la? Ou vinn mer de bann krwayan. Ya an-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Ayat 6 dan soura 33, soura Al-Ahzab, enn profet ki ena pli privilez lor to prop nafs twa, o selwi ki ena iman, e so bann madam, se to bann epouz. Sel kiksoz ki interdi dan Koran ki personn pa'nn met sa, pa'nn pratik sa pese la. Sel aksion ki interdi dan Koran, personn pa'nn fer li, se marye avek bann epouz di profet, apre avar ki leprofet inn kit dunia. Ayat Koran, dan soura 33, soura Al-Ahzab, dir nou ki apre leprofet, personn pa gagn drwa marye avek so bann madam. Ayat la desann kom enn interdiksion, e vreman personn pa'nn fer li. Sel interdiksion ki ena dan Koran ki personn pa'nn fer. Marye avek, kifer? Parski lefe ki zot marye avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot daraja inn monte, wi, non? Eski pou ena daraja pli ot ki sa? Be si zot al marye ek enn sahaba, ki ariv zot? Zot al bes zot daraja. Zot al bes zot daraja, mem ki kan li finn mor, Rasoul, Aisha radiyallahu anha ti ena 18 an. Sauda ti ena lao 40 an, Umm Salama radiyallahu anha ti ena pre 68 an. Mem bann la ti lor sa bann diferan laz la, personn parmi zot pa gagn drwa remarye. Donk, de la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li koumsa, sa li pa halal pou mwa. Ki kiksoz ki pa halal pou mwa? Lefe ki to deza dan mo nika, li pa permet ki mo marye avek to prop ser. Ansam avek li, se pou kala. Se pou kala, kifer? Parski enn tifi, parmi bann konfidant ki li pou ena, se kisannla? So kala. Si li grandi kot nani, oubien si li grandi kot dadi, kisannla pou so konfidan? Sirtou si li pena ser. Sirtou si li pena ser, enn kala ki preske mem tou letan mo ti krwar to ser. Non, ta mo nies sa. Me selman ki'nn arive, mo gran ser so tifi sa, nou ena preske mem laz. Sa osi, li rant dan mem ayat so explikasion, kot nou pa gagn drwa marye avek enn tifi e avek so poupou oubien so kala dan mem nika. Vedir enn garson marye avek enn tifi, answit deziem nika li al fer avek tifi la so poupou, oubien deziem nika li al fer avek tifi la so kala, sa li interdi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "La yujma'u bayna al-mar'ati wa ammatiha wa la bayna al-mar'ati wa khalatiha." Li pa permet ki to zwenn ant enn madam avek so poupou ek avek enn madam avek so kala. Donk, premie dan set kategori ki nou pa gagn drwa marye avek zot pou enn letan limite, se nou marye avek de ser. Donk, obstak la kote la, se lefe ki to ser dan mo nika, mo pa gagn drwa marye avek twa. Ok, qaddar Allah, madam la mor. Apre kelke tan, apre konbien tan li gagn drwa marye avek lot ser la? Vit! Apre konbien tan? Vit! Toutswit. Mo pe atann zot dir mwa enn laps de tan. Lefe ki ser la inn mor, baryer inn tonbe, wi, non? Li gagn drwa marye, la se mwa tou landrwa pou koze. Sa li normal. Parski kan pena aksion, zot koze, aster kan finn ariv aksion. Me selman pou montre ki lefe ki obstak tonbe, nika vinn halal, wi, non? Nika la vinn halal. Deziem, nou kontigne par nou dir, enn madam ki deza dan enn maryaz enn lot personn. Sa li tro kler. Wal muhsanatu minan nisa. Enn madam ki deza marye, be pa to marye ar li. E sa, ofet, li bon mo atir zot latansion, se, li difisil pou enn kikenn ale propoz enn madam ki deza dan nika, pe marye, ena so misie, ena so zanfan. Li pa koumsa la. Kouma eski enn madam kapav dan enn lot nika, enn kikenn rod marye ar li? Enn madam ki inn separe, me li pa ankor gagn talak. Konbien letan li koumsa? Ah, me li gagn 4 an, zot pa, me mem li gagn 10 banane ki arive. Inshallah, kan nou fer talak, nou pou vinn lor la. Me touzour, mo fini donn zot li, ena kat kiksoz selman ki kas enn maryaz. Enn, talak. Deziem, khul. Trwaziem, faskhun nikah, dan enn leta islamik, enn lotorite anil nika la. Katriem, lamor. Si enn ant sa kat la pa'nn pran plas, enn la res dan pol nor, les la res dan pol sid, nika pa kase. Nika pa'nn kol ar lakras sa. Premie divan ki soufle, li kase. Be ou kone, pandan 4 mwa, zot pa'nn gagn relasion, kot to problem ladan? Tousala pa vinn pou kas enn nika. Enn nika, li kas zis sa. Be ou kone, kan te bate, li bat li, kan li bate, ki nika kase? Sa par lord Allah ki Allah gagn pitie pou li, sa se Mahmoud Imrit ki dir sa. A kout pie nou kas maryaz sivil. Ou kone kan sa, kan bann tifi mousalmann inn al marye avek bann garson indien, premie kiksoz ki zot fer, zot fer maryaz sivil. Li kas maryaz sivil la, li pie li. Sa bann la. Me selman lor enn nika, pa lakoz misie la tro bate, pa lakoz li pa donn manze, nika pa kas koumsa sa. Bizin enn ant sa kat la, sa, inshallah. Me selman pou nou dir zot, kouma enn kikenn li al tom dan sa piez la, se ki li al marye avek enn madam ki inn separe, me selman li pa'nn gagn talak oubien li pa'nn pran so khul. Letan li gagn problem, li net pran motri linz, li retourn lakaz, inn viv, inn viv, inn viv, inn viv, zordi gagn 5 an, gagn 7 an, Garson kote, Allah kone, zame dan lafami inn lev le size talak. Azordi, swadizan li gagn kikenn, be pe al fer nika. Premie kiksoz ki si to'nn gagn ot ki enn imam vakabon, parski imam vakabon gagn partou, li premie kiksoz ki li bizin demann ou, ou papie talak kote? Premie kiksoz ki li bizin demande sa. Lefe ki ou deza marye, premie kiksoz, ou papie talak. Non, mo misie nouvo, amenn lak dese. Si pena papie talak, mem to amenn to temwin, sorry, pa pou kapav fer nanye pou twa. Donk, se sa fason la. Enn fwa ki so misie inn donn li talak, li'nn atann so rid, et cetera, a se moman la, baryer la anleve. Donk, sa se deziem parmi bann kategori ki nou pa gagn drwa marye avek zot pou enn laps de tan. Trwaziem, se enn madam ki dan so ridda. Ki vedir enn madam ki dan ridda? Enn madam ki dan ridda, se enn madam, swa li finn gagn talak oubien so misie finn mor. Nou pas lor la vitman, vedir enn madam ki finn gagn talak, li lor 3 mwa, lor so premie oubien deziem talak, li lor 1 mwa, lor so trwaziem talak. Sa, inshallah, lafin oktob, ou si so misie finn mor, li 4 mwa 10 zour. Deziem kiksoz ki mo anvi atir zot latansion ladan, se konsernan ridda. Zot kone sa ki apel lalwa Allah. Lalwa Allah se kwa? Kelkeswa lasitiasion, to bizin obzerv li. Kan nou pe dir 4 mwa 10 zour, se 4 mwa 10 zour. Demin, Kalou inn mor. Kalou, kone ki laz ena? Ena 92 an. Kala ena 88 an. 92 an, Kalou inn mor. Kala konbien bizin atann la? 4 mwa 10 zour. Ayo, be kifer ou pe dir li res ridda? Vie dimoun sa, kisannla ki pou atire ar li? Pa kestion kisannla ki pou atire ar li sa. Se enn kestion lalwa Allah. Donk, ena parmi nou, nou panse ki kan pe dir nou koumsa 4 mwa 10 zour, li bizin res dan lakaz, pa sorti, bann sorti initil. Non, tansion, on dire li gagn demann. Se pa enn kestion gagn demann sa. Se lalwa Allah. Donk, demin, mem so neve pe marye, Kala kapav ale? To res dan lakaz. To res dan lakaz parski to dan ridda. Omar radiyallahu anhu finn fer bann madam ki zot dan ridda retourne, malgre ki bann la ti pe al fer hajj. Malgre ki zot ti pe al fer hajj, zot garson ti pe amenn zot, malgre sa, Omar radiyallahu anhu fer zot retourne, lakoz zot dan ridda. Sa pou montre nou ki enn madam ki dan ridda, nou pou oblize atann li. Me, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله", pa desid kontra nika ziska ki dele preskri termine, vedir ziska so ridda termine. Me, si enn kikenn li presipit laksion avan le moman, so rezilta se sa madam la vinn haram pou li aster. Omar radiyallahu anhu dir nou, "من استعجل شيئا قبل أوانه عوقب بحرمانه." Selwi ki presipit enn kiksoz avan so ler, so konsekans se ki sa kiksoz la vinn haram pou li. An dot mo, enn misie inn mor, konbien nou dir bizin atann? 4 mwa 10? 4 mwa 10 zour. Bay la pa pe kapav atann li. 4 mwa 8 zour mem li fini avoy demann. Li'nn presipit avan ler, wi non? So konsekans se kwa? Sa vinn haram pou li aster. Li oblize atann sa ridda la termine. Selwi ki presipit enn kiksoz avan so ler, so pinision se ki sa kiksoz la vinn haram pou li. Sa se trwaziem. Donk, premie, dese. Deziem, enn madam ki marye. Ek trwaziem, enn madam ki dan ridda. Katriem, parmi sa, lor parol Ibn Kathir, kan li explik sa ayat la, li dir, wi, li bon, li bon. Nou atir zot latansion. Ibn Kathir, rahimahullah, de la, li dir nou, setadir pa gagn drwa kontrakte kontra nika ziska ki ridda termine. Get ki vinn apre. Li dir zot mem. Mo bwar delo touzour. Parski tro boukou nou tande sa. Konbien nou tande koumsa? Ou kone, inn ariv enn ti, mo dir zot koze, fer bien atansion lor la. Ok? Ou kone, mo enn neve, mo enn nies, enn ti erer inn arive, enn ti erer ki inn arive dan plas 20 000, li dir 60 000. Non, ou kone, enn ti erer, ha. Kan so fami trouv ti erer, li, hein. Kan pa so fami ki inn arive, li trouv inn fer pese. Sa insan sa. Kan vwazin malad, trouve Allah pe trape. Kan li, li malad, Allah pe pirifie. Nou ki deside kan Allah fer kiksoz aster. Nou ki desid sa. Sa insan sa. Donk, dan ti erer ki so nies inn fer, ti erer ki so neve inn fer, se ki so fianse inn al tom ansint. 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa, be nou pe desid pou fer nika, ou kone, parski limem sa, et sir sa nika la zame pou konte ziska kiyama. Inposib. Tou bann ki'nn marye, madam la ansint, et sir so nika pa'nn konte, nwar sir blan, pwin alaliyn, le size pena pou deba. Kouma to kapav marye avek enn madam? Esey konpran. Sa enn madam marye. So misie la. Si sa madam la an vwa de fami, papa sa zanfan la, kisannla? Zot ena ki dout lor la? Sa enn tifi, li'nn fianse avek sa. Zot ena ki apel fianse. La, sa enn soukomet zina. Vedir letan li'nn fianse avek sa, sa tifi la an vwa de fami la. Ki posibilite sa zanfan la pou li? 100%? Hein? Vedir sa, nou, ou kone kapav fer tes ADN. Eski zot kone ki tes ADN, ofet, li pa rekonet dan lalwa din sa? Zot get sa? Ki sa? Pa Omar. Ki sa? Filme enn aksion, amenn li dan enn lakour islamik, ziz la pou gete, ou dir, ou kamas kamera la. Parski se ley ni ki temwagn kiksoz e non pa kamera. Sa lalwa din. Kifer? Pou nou pa kondann enn dimoun e nou ena enn ti dout, tansion sa kamera la finn fose. Kan tandi ki avek lizie, se pa inn fose sa, to ena anvi koz manti, me to al rann to kont alor. Dan din, kan rann enn zizman, bizin pena ditou, ditou dout. Met li 0.1%, dimans la kapav vinn trike, wi, non? Tro fasil aster sa. Dan lalwa din, et sir, dan lakour islamik, pa dir ramas to kamera. E ou kone konbien pixel sa? E, mama, ou kone. Ramas to kamera, ale. Sa la pa konte sa. Parski ou kapav fos sa. Dan lalwa din, se ley ni ki tini. Koumsa, si to pe dir to trouve, ofet to pa'nn trouve, apel sa to koz manti. Al rann to kont avek Allah. Me kamera la ki kont pou rann li alor. Donk, sa ki vinn lalwa din. Nou redir, sa se lafi, sa se garson ki finn fianse, sa tifi la an vwa de fami. Sa zanfan la pou kisannla? Zot trouv ki arive la? Be kouma, mil to pou dir mwa koumsa, non, limem sa. Ena enn dout ki kapav pa pou li, wi, non? Parski lefet ki to pa dan nika personn, nou pena okenn garanti ki pou li sa. Be kouma nou kapav marye twa avek li alor? Se pa enn kestion, on dire, kan to pe marye, to pe marye avek sa zanfan ki dan so vant la. Sa manti sa, hein? Sa pena nanye a fer, ha. Zanfan ki dan vant la, li inosan. Me selman lalwa din pa permet ki enn nika pran plas kan ena enn zanfan dan vant. Ant parantez, ki Allah protez nou, inshallah, zame ariv la dan nou fami, me si nou tann li, donk kan enn tifi ansint, lalwa din ki dir lor la, lafi, li oblize gagn so zanfan. Li pa gagn drwa marye personn. Enn fwa ki li gagn sa zanfan la, li anrezistre sa zanfan la lor so non. Pa li marye, li anrezistre so zanfan la laba. Non. Parski se pou sa ki nou apel li Isa ibn Maryam. Fer nou kone kan enn zanfan finn ne, pena papa, nou bizin anrezistre li lor non so mama. Answit, li marye avek swa garson la oubien ninport ki lezot la, me selman, definitivman, li va marye ar garson la. Lerla garson la, li, sa zanfan la, kisannla? Biolozikman, so zanfan. Sa zanfan la, kisannla sa? Se mo madam so zanfan sa. Ant to madam so zanfan sa, wi, mo madam, kan mo ti marye ar li, ti deza lor later. Ki diferans li fer? Pa fer mwa may li, hein? Mo pa kontan, hein? Me selman li deranzan. Korek? Ki diferans li fer? Li pa port so surnom. Li bon, alhamdulillah. Non, nou pa dir li. Non, ou bien dir la, ninport sa ki dir. Li bon, li, me selman nou pa kapav, zanfan la inosan, li. Zanfan la inosan. Trouve la kan dir zot koze, insan sa, pa get pou deryer, kot sa? Kan dir li pa get pou deryer, kan dir li pa fer kiksoz, sa li fer. Kan dir res trankil, hein, kouma dir, kan poz kestion la, dapre sa pa koze la. Ou kone kot diferans la vini? Se dan leritaz. Demin, gagn enn lot zanfan dan sa nika la, sa papa la mor, sa zanfan la erit depi so papa direkteman, sa lot zanfan la ki arive aster li. Li pa pou rantre lakoz, li deza ena lot zanfan aster. Li bar sa lot zanfan la aster. Fodre ariv bann kondision, lerla sa lot zanfan la kapav konn, lerla ki zanfan la pou al kone ki'nn ariv li. Sa se konsekans pese. Sa se konsekans pese, kouma dir zot, inshallah, Allah protez nou avek sa. Me pou fer nou konn konsernan ridda, se sa lalwa la ki vini, ki lalwa ki fer nou kone ki nou pa gagn drwa marye avek, nou pa gagn drwa fer enn nika kan enn fi, enn madam, li anvwat fami. Katriem, se enn madam non-mizilman. Li kler, enn madam non-mizilman, enn kafir, enn moushrik, nou pa pou gagn drwa marye avek li, parski sa non-mizilman la, vedir sa kouf ki ena dan li la, sa shirk ki ena dan li la, anpes nou pou fer nika avek li, parski enn nika oblize pran plas ant de mizilman. Parski se enn kontra dan din, li pa enn kontra dan tranzaksion. Enn kontra dan tranzaksion, mo kapav fer mwa avek, dizon, Michel Aziz. Mo fer enn kontra avek Kalachan. Sa enn kontra dan muamala, dan tranzaksion. Me enn kontra kote ibadat, mo pa gagn drwa fer enn kontra avek enn non-mizilman. Sa se katriem ki, parmi bann ki nou pa gagn drwa marye. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura 4, soura 2, soura ayat 221, e pa marye avek bann madam shirk, wala tankihul mushrikati hatta yu'minna, pa marye avek enn moushrik osi lontan ki zot pena iman, wala amatum mu'minatun khayrum min mushrikatin walaw a'jabakum. E enn esklav madam ki ena iman, li meyer ki enn madam kafir ki lib. Zot kone enn esklav, li pa lib sa. Li pa posed nanye. Li pa kapav fer nanye. Me selman lefe ki li ena iman, li meyer ki ninport ki madam non-mizilman ki lib. Pli marye avek enn madam esklav ki ena iman, ki to marye avek enn madam ki lib, ki pena iman. Sinkiem, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, e sa li finn vinn dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, o koumansman dan Quraysh, o bann misie mizilman, pa gard bann madam ki finn fer kouf kom zot bann madam. Kan sa ayat la finn desann, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ordonn, finn donn lord bann madam, bann sahaba ki ti la pou li, zot kit zot bann madam ki ti dan Makka, kan sa ayat la finn desann. Li dan Madina, li gagn sa ayat la desann, pa gard personn, bann ki zot madam ankor dan Makka, non-mizilman pankor anbras Islam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot ki zot pou bizin kit sa bann madam la. Se pou sa ki Al-Miswar ibn Ikrima, Ibn Makrama, rahimahullah, li dir, kan sa ayat la ti desann, Omar radiyallahu anhu finn donn so madam, a so de madam ki ti ankor dan shirk talak anplas. Kouma sa ayat la desann, Omar radiyallahu anhu kit so de madam, pou montre nou ki konsernan shirk oubien kouf, a okenn moman nou pa pou gagn drwa gard enn madam dan nou nika. Nou kontign par nou dir, sorry. Nou kontign par nou dir, raporte par Anas radiyallahu anhu, kot li dir, Abu Talha, kan ti anvway demann pou Umm Sulaim radiyallahu anha, e kan li finn fer serman lor Allah, et cetera, sa se enn hadith ki, alhamdulillah, zot kone. De la ki Umm Sulaim radiyallahu anha dir li kouma, mo pa kapav marye ar twa, parski twa enn kikenn ki pena iman. De la, Abu Talha dir, li dir, Umm Sulaim propoz li kom mahar, to anbras Islam, mo marye avek twa. Sa pou montre nou ki li ti enn aksion koni. Umm Sulaim se kisannla? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam rant dan Madina. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam rant dan Madina. Bann sahaba ki ti la, imazinn zot, leprofet inn vinn kot nou, e pou res kot nou, zot tou pe donn li enn kado. Sa madam la, li pena personn pou donn kado. Li pena nanye, enn madam vev, li ena enn sel garson. Li ena enn sel garson, e linn dir, mo pa pou remarye osi lontan ki mo pa fini fer tarbiya mo garson. Zot tou pe donn leprofet kado, li pena personn, li pran so garson, li vinn avek leprofet, li dir, ya Rasoulillah, zot tou pe donn twa kado. Mwa enn madam vev, mo pena personn, me mo donn twa mo garson, fer dwa pou li. Li donn li kisannla? Anas radiyallahu anhu. Se la ki Anas radiyallahu anhu servi leprofet pandan 10 an dan Madina. Li donn li so garson. Umm Sulaim se mama Anas radiyallahu anhu. Donk, kan Abu Talha finn vinn ver Umm Sulaim, Anas radiyallahu anhu finn fini vinn gran. Deziem istwar ki atase avek Umm Sulaim, se limem ki so zanfan inn fini mor, Abu Talha inn al travay, kan inn retourne, li dir li koumsa, tipti kote. Li dir li koumsa, tipti dan pli bon halat ki kan to ti kit li. Abu Talha inn krwar ki so zanfan inn bien. La gete so zanfan inn mor. Li pa mem dir sa so misie. Li prepar so manze, zot pas lanwit ansam, se nek lematin, li dir li, o Abu Talha, pou montre nou ki linn fini prepar li pou lamor so zanfan, e limem inn donn li rousol, e limem inn met kafan. De la, Abu Talha dir li, apre avoir ki to finn fini fer sa, aster ki to dir mo zanfan inn mor? Li dir li, wi, parski Allah inn donn nou sa, Allah inn pran. Kone, alepok la, pou mwa al rod enn Umm Sulaim, definitivman, sa ki dan mo lakaz la, mem pa pou ariv kot so pla lipie. Donk, dan vit mo pou al rod li ayer. Me selman pou montre nou vreman, a set epok la, kouma dinn ti ena lefe lor bann dimoun. Apartir de la, apartir de la ki zot apel Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, fer namaz zanaza la dan zot lakaz. Donk sa se Umm Sulaim, me sa ki avek nou se kwa? Se ki li pa finn aksepte pou marye Abu Talha, osi lontan ki Abu Talha pa finn aksepte Lislam. Sinkiem parmi bann madam ki nou pa gagn drwa marye, se enn madam ki finn komet zina. Si nou kone enn tifi inn komet zina, nou kone. Kan nou pe dir kone aster, se pa nou'nn trouve. Me selman li tro kler. Mo kone linn fianse, linn sa, linn sa, linn sa, andeor nika, li pa permet ki mo marye avek sa tifi la. Si mo aret la mem, mo'nn fer zot zolm. Kifer? Parski lor enn garson osi parey. Si mo kone garson la enn kourer, linn fini fer so 400 kou, sorry, mwa pou kapav marye mo tifi ar twa. Pa pou kapav fer nanye. Mwa pou kapav marye mo tifi avek twa. Parski lefe ki to'nn komet zina, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين." Kler. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan koumansman soura 24, soura Nour, ayat 3, enn misie ki'nn komet zina, li pa marye, exsepte enn madam ki'nn komet zina. E enn madam ki'nn komet zina, li pa marye, exsepte enn misie ki'nn komet zina. Parski sa inn fer haram lor bann krwayan, sa. Parski sa finn fer haram lor bann krwayan, exsepte Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشركة، فلا تنكحها." E li dir, e alor pa marye avek li. Kan Leprofet explike, limem li dir, pa marye avek li parski li kone li komet zina. Donk, li kler ki enn kikenn ki nou kone li komet zina, ki li swa enn garson oubien enn fi, nou pa gagn drwa marye avek, nou pa gagn drwa marye avek li. Kouma mo dir zot, exsepte si li fer tawba. La, zot tou dir, kote ou ti kit nou lor la, la? Me lalwa dinn la ki koumsa. Bon, kan li fer tawba, vedir li sinser ant li ek Allah, answit li donn prev ki vreman li sanze. Si li fer tawba, kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "التائب من الذنب كمن لا ذنب له." Enn selwi ki repantir de pou enn pese, koumadir zame li fer sa pese la. Donk, si enn kikenn, apre avoir ki Allah finn teste li par sa bann pese la, li fer enn tawba sinser, li pa'nn retourn dan sa lavi la, a se moman la, nou gagn drwa marye avek li. De dernie kategori, enn madam ki finn gagn trwa talak. E sa, inshallah, mo gard pli boukou explikasion pou lafin. Se kwa enn madam ki finn gagn trwa talak? Vedir enn misie, kouma zot kone dan dinn, li ena trwa sans kan li donn so madam talak, enn, de. Lor sa de premie la, li kapav repran so madam. Swa dan ridda, swa li refer nika avek li. Me once ki li donn so madam trwaziem talak, sa misie la pa gagn drwa marye avek sa madam la, osi lontan ki madam la pa fer enn lot nika. Donk, baryer ki vini ant se kwa? Lefe ki to'nn donn to madam trwa talak, to madam oblize marye avek enn lot. Li gagn relasion avek lot la la, answit lot la la donn li talak, lerla to gagn drwa marye avek li. Sa nou pou vinn avek li, inshallah, kan nou fer talak. Me sinon, kouma mo dir zot, par lord Allah, aprann li lor sa bout la, enn madam kan inn gagn trwa talak, so misie pa pou kapav refer nika avek li, parski baryer la se kwa? To'nn donn li trwa talak, li oblize marye avek enn lot. E dernie parmi bann madam, sa konsernan ayat Koran, prev la, me selman kouma mo dir zot, inshallah, nou vinn dan plis detay lor la kan nou fer talak, ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, e si li finn donn li trwaziem talak, li pa finn halal pou li, ziska ki li marye avek enn lot, ziska ki li marye avek enn lot misie. Sa zot gagn li dan Souratul Baqara, ayat 230. E parey koumsa mem, sinkiem, savedir setiem, kouma mo finn dir zot, mo finn gard li lor sa ki nou finn koumanse, definitivman, enn kikenn ki deza ena kat madam dan so nika, li pa pou kapav marye avek enn sinkiem. Baryer la se kwa? To deza ena kat. E Allah subhanahu wa ta'ala dir, "فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع." Ki zot marye avek madam de, trwa oubien kat. "فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم." Me si to panse to pa pou kapav et zis ant zot, donk ki to marye avek enn, ki to marye avek enn sel, sa se set kategori dimoun ki ena enn baryer ant misie la avek nika, ant madam la ek nika. Fodre sa baryer la anleve pou ki li kapav fer nika avek li. Donk sa se kategori ki nou pa gagn drwa marye avek zot pou enn letan limite. Pou bann ki nou pa gagn drwa marye avek zot ditou, dan 10 minit mo repran zot, inshallah. Dan 10 minit mo repran zot, inshallah, pou bann ki nou pa gagn drwa marye avek zot ditou konpletman. Ki nou pa gagn drwa marye avek zot pou leternite. Sa li diviz an trwa. Sa li diviz an trwa. Nou gagn enn group ladan bann ki nou pa gagn drwa marye avek zot akoz relasion disan. Lakoz relasion disan. Ok? Deziem, bann ki nou pa gagn drwa marye avek zot akoz laletman. Ek trwaziem, bann ki nou pa gagn drwa marye avek zot akoz relasion atraver maryaz. Donk, mo le, kouma mo redir zot par lord Allah, bliye memorizasion, pa memoriz nanye. Konpran. Dan nou latet, kan nou pe dir, ena bann tifi, enn, nou pa gagn drwa marye avek zot pou enn letan limite. Ena konbien kategori? Set. Deziem, ena bann ki ziska kayamat nou pa kapav marye avek zot. Zot diviz an ki? Zot diviz an trwa. Dan sa trwa la, aster, ena enn lakoz la, familial, disan. Deziem lakoz laletman, ek trwaziem lakoz enn maryaz. Donk, deziem la, li diviz an trwa, nou koumans par premie. Kan nou pe dir disan, vedir mo fami sa, kouma mo pran nesans dan enn fami, ki li swa enn garson oubien enn fi, ena bann ki vinn haram pou mwa. Ena bann ki vinn haram pou mwa, se lamem ki nou gagn lemo mahram. Se lamem ki nou gagn lemo mahram, me avan mo kontign avek sa, mo ti pou dir zot get sa. Ah, mo pou retourne, inshallah, la, hein. Mo ti pou dir zot get sa. Mo oule zot konpran li par lord Allah. Ou pe al fer hajj? Wi, inshallah, ou pe al fer hajj. Kisannla ou mahram? Mo misie. Ki kiksoz ki sonn mal ladan? So misie zame ti so mahram. Ayo, toba, astaghfirullah. Mo pa'nn dir ou pa gagn drwa al hajj avek ou li. Mo pe dir ou, ou misie pa ou mahram, sa se ou misie sa. Mahram, se enn kategori dimoun ki nou pa gagn drwa marye. Me si la mo'nn fini marye ar li, kouma li vinn, kouma mo kapav dir li mahram? Mahram, se enn kategori ki trouv anba oubien dan ninport ki fason, kouma nou pou klas li dan nou latet, me mo misie zame tom mo mahram. Pou nou pli konpran li, nou pran li dan deziem explikasion. Enn fi, enn madam, premie ena, sorry, enn madam, premie ena so misie. Deziem, li ena so bann mahram. Trwaziem, li ena bann non-mahram. Nou koz zis konsernan labiyman. Devan so misie, kouma li gagn drwa abiye? Pwin, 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 pwin. Devan so mahram, kouma li gagn drwa abiye? Pran depi so likou, kouver so lestoma ziska anba so zenou. Sa kouver, so latet gagn drwa deor, so seve gagn drwa deor, so lebra gagn drwa deor, so mole gagn drwa deor? Wi. Devan enn non-mahram, so figir avek so lame oubien so lipie. Nou trouv sa trwa kategori la, la. Kifer nou diferansie ant misie avek mahram? Sa se premie explikasion. Lemo mahram derive di mo haram. Haram, premie kiksoz ki dir nou, vedir mo haram pou marye avek li. Comment se fait-il? To mo misie, to mo mahram. Inposib. Deziem kiksoz ki eklersi nou ankor, se ki kan enn kikenn vinn mo mahram, li res mo mahram ziska kayamat. Ena dimoun, kan mo'nn pran nesans, zot pa mo mahram. An kour de vi, zot vinn mo mahram. Ziska kan? Ziska zour kiyama. Me pa exis enn dimoun vinn mo mahram, apre sertin tan, li nepli mo. Sa manti, pa exis sa. Inposib. Le zour, le moman, ler ki to'nn gagn tit mahram pou mwa, to oblize res mahram ziska zour kiyama. Donk, enn misie, eski li mahram enn madam? Nou pran li. Azordi, mo dir ou, mo'nn al hajj avek mo misie, mo mahram. Demin, Allah kone ki koler li'nn fer, li'nn donn mwa talak, li'nn fer al kote, mo'nn al mo kote. Be, ki'nn arive? Nou separe, be, misie la enn zour revinn get mwa, ki'nn arive? Mo pe al hajj, to pe ale, mo pa to mahram? Me papa, to pa'nn fini donn mwa talak? Mo pa'nn fini marye, to pa'nn fini remarye? Sa pou montre nou ki li pa nou, parski enn fwa ki li ti vinn nou mahram, li ti bizin reste ziska zour kiyama. Donk, enn misie, se enn misie. Pena pou donn li tit. Kan tandi, kan mo trouv li avek sa garson la, kisannla sa? Mo frer sa ta. Ah, vedir se so frer. So, demin mo trouv enn tifi avek enn garson, enn zenes. Mo neve sa. Ah, sorry, mwa ti kone. Donk, li so mahram. Demin sa, mo mahram sa, mo misie. Me to pa ti ena pou dir mwa to mahram. Zis to dir mwa to misie. Zot konpran la? Pa vedir, atansion, ena enn ale zot. Haj dakor, alor zot misie la. Non, ale zot, mo dir zot ki bizin amene pou nou. Me sinon, apar sa, et sir ki mo pe al avek mo misie. Si mo pou dir mahram, se bann ki, inshallah, apartir de la nou retourne. Ki bann ki nou mahram? Kouma mo dir zot, lefe ki mo pran nesans dan enn lakaz, ki li swa enn garson oubien enn tifi, nou pran li lor enn garson, bann ki vinn haram pou li, so mama. Vedir kan nou dir so mama la, vedir ni so nani, so da, ki vedir mama? Sa madam ki inn bizin li pou mo lor later. Wi, non? Answit, mwa, mo ena enn mama, enn papa, wi, non? Sa madam ki inn bizin pou mo mama vinn lor later, pou mo papa vinn lor later. Sa tousala rant dan mama la. Zot konpran lalwa din kouma ete la? Li dir nou enn sel. Se nou ki konpran le, se nou ki bizin. Si bizin dir nou nani, dadi, pa nani, pa, be, konbien soura ti pou ena? Samem ki arive, parfwa, ena dimoun pa resi konpran, kan dir li vreman dan Koran ena tou. Li dir, mwa, be kifer ou bizin servi hadis? Sa, ou kone, ou gagn zafer bann satan, yo la, les zot trankil. Nou retourn dan le size. Donk, kan nou get li, kan nou dir enn mama, se sa madam ki inn bizin li pou mo lor later. Aster, twa madam, pou to lor later, to osi bizin enn mama. Sa osi rant ladan. Be to pa kapav vinn gagn mwa tousel. Bizin enn misie. Li osi so mama, tousala vinn dan sa ki nou apel mama. Nou vinn avek papa. Sorry, nou vinn avek tifi. Donk, kan dir mo tifi, demin mo marye, mo ena enn tifi, mo tifi, so tifi, nou gard, tousala vinn mahram. Kifer? Parski lefe ki mwa mo alate, sa tifi la inn vinn par mwa. Sa garson inn vinn par mwa. Sa bann tifi ki vinn ladan la, pou nou eklersi le tou, nou pran li la. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Soura 4, Soura Nisa, ayat 23: Hurrimat alaykum ummahatukum. Finn fer haram pou zot, zot bann mama. Get bien, li o pliryel. Parski nou pou dakor ki enn mama ena enn sel, papa ena enn sel, de la mo atir zot latansion. Bann bon belfi ki ena. Bann bon belfi ki ena. Dan ki problem avek belfi aster? Non, sitan ou a dire zot kontan. Sas. Zot koumans kriye sas, mwa. Sitan ou a dire tro kontan. Pa fer sa erer la, mama ena enn sel sa. Mo pa pe mank ou direspe, me selman sorry, mo pa kriye ou mama. Mama, mo ena enn sel mama. Imazinn zot, demin zot mama tann li pe, zot pe kriye li mama. Kouma li santi li? Zot kone ki apel enn mama, se sa sel personn ki mo 9 mwa mo pas dan so vant. Pena personn ki merit sa tit la. Demin ki li vini, li reste mo ena enn sel mama selman. Sorry belmer, taler kan rantre, pa fer bri la, hein? Eh, nebli, non. Explik li. Fini explik misie, dir li kouma, bon, mo pa ti kone, me selman to kone la kouma mo kontan to mama, ki mo ti pe kriye li ma, me selman pou kriye li ma, tande, mo ena enn sel mama. Mo ena enn sel mama. Gete ki nom gate zot pou mete ar li aster, on dirait pou li pa santi lekou, me selman pou bann ki pe al marye, pa fini devlop sa boner, parski mama nou ena enn sel, e so deskripsion vinn dan Soura 46, Soura Al-Ahqaf, ayat nimero 15, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Hamalathu ummuhu kurha, wa wada'tuhu kurha." To mama inn sarye twa avek douler, e linn met twa lor later avek douler. Konbien dimoun inn fer sa, met nou lor later? Enn sel. An pasan, mo dir zot, pa tro bouz so lame, to kone ki fer. Parski mo servi to mont, mo get li. Enn fwa, enn personn vinn avek Ibn Abbas radiyallahu anhu, e li dir li, "Ibn Abbas, mo'nn kontan enn tifi, mo'nn avoy demann kot li, li dir linn refiz mwa." Li dir, "Entel inn avoy demann kot li, linn aksepte demann la." Li dir, "Zalou dan mwa, mo'nn touy tifi la." Li dir avek Ibn Abbas, "Mwa, eski ena pardon pou mwa?" Definitivman, Ibn Abbas zame li vinn amir dan landrwa, donk li kapav aplik lalwa lor li. Answit, dimoun la finn aksepte, linn touy li enn sel fwa, ki ofet, sa li pa pou sifi pou aplik lalwa pou aplik lalwa lor li. Me li vinn demann enn kestion, answit li pa'nn dir ki dimoun, et cetera. Donk, lakoz sa ki pa'nn aplik lalwa lor li. Ibn Abbas, premie kiksoz ki demann li, ki dir li? Li dir, to mama ankor la mem? Li dir, wi. Ibn Abbas kontigne dir li koumsa, fer enn tawba, fer boukou istighfar, ogmant boukou bonn aksion. Allah pou pardonn twa. Allah pou pardonn twa. Li inn ale, ti ena enn sahaba ki ti apel Ammar ibn Yasir radiyallahu anhu, li pe asize. Li dir avek Ibn Abbas radiyallahu anhu, "O Ibn Abbas, kifer to'nn demann li, eski so mama vivan?" Tann sa repons la. Ibn Abbas radiyallahu anhu dir li, mo pa konn enn aksion ki pardonn pli boukou pese ki si to get to mama bien. Mo pa konn enn aksion ki pardonn pli boukou pese alafwa ki kan to get to mama bien. Ena enn sel sa, pa donn personn sa tit la. Kouma li ete, et sir, mama ena enn sel, lakoz sa, kouma mo dir zot, kouma inn arive dan lepase, me et sir, sorry, me mo mama pres mo mama. Ok? Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukht." Li detay tou bann madam. Finn fer haram lor zot, zot bann mama, zot bann tifi, zot bann ser, zot bann poupou, zot bann kala, zot bann frer, nies, zot bann ser so tifi, vedir zot nies. Sa se set kategori la. Mo oule zot pran sa lor zot la. Nou pran li lor nou avan bann misie. Vedir finn fer haram lor mwa, mo mama. Answit, mo tifi. Mo ser, lor mem kategori avek mwa. Konbien gagn la? Trwa dimoun. Answit, mo mama so ser, mo papa so ser. Fer mwa sink, kala avek poupou. Answit, mo de nies, mo frer so ser, oubien mo frer so tifi, oubien mo ser so tifi. Fer mwa set. Sa set la, lefe ki mo pran nesans, haram, pa pou kapav. Sa pou nou, ha, bann misie. Sa pou nou bann misie. Ofet, kouma mo dir zot, se la ki sa explikasion la ti pou vini konsernan pou nou konpran kifer pa'nn mansionn misie dan mahram alor. Kifer pa'nn mansionn misie? Parski enn misie zame li ti mahram. Lefe ki nou marye avek li, se la ki sa vini. Or, donk, si nou get mahram, nou ranvers li aster. Si inn dir mwa, mo mama mahram, pou enn tifi ki li vini, so papa. Nou kontigne, si inn dir so ser, vinn kisannla? Nou kontigne, si inn dir so tifi, vinn so gar. Nou kontigne, si inn dir so kala, vedir so ma. Si inn dir so poupou, vedir so tia. Si inn dir so nies, vedir so frer so garson, oubien so ser so garson, so de nies vinn so de neve. So de neve. Sa se set ki vini aster kote bann tifi. Donk, lefe ki enn fi pran nesans dan enn lakaz, ki bann ki vinn so mahram otomatik, to pa pou kapav anpese? So papa, so frer, so garson. Vedir enn zour kan li marye, so garson. Answit, so papa, so frer, so tiatia, so mama, so frer, so mamo. Answit, so frer, so garson, so neve, so ser, so garson, so neve, set kategori pena sanze sa. Sa pa'nn konpran. Donk, kouma mwa, enn garson, mo pran nesans, mo kone ki set fi otomatik mo vinn mahram pou zot. Pou mwa, enn fi, kouma mo pran nesans dan lakaz, mo kone ki set garson vinn otomatik mahram, zot vinn mo mahram, sa pa kapav sanze sa. Sa dan premie kategori ki nou apel par disan. Se lien parante ki relie nou. Wi. Ok, apartir de la, apartir de la, mo oule atir zot latansion. Mamou avek tiatia. Mamou avek tiatia, oubien mem dan lot kote, nies. Reponn mwa vit. Mo mama so kouzin, kouma mo kriy li? Mo tiatia so kouzin, kouma nou apel li? Eski se zot ki nou pe koze la? Bien bon. Bien bon, alhamdulillah. Pa vinn dir mwa, ou kone sa mo mamou sa. To mamou se sa ki ena mem relasion familial avek to mama, vedir mem mama, mem papa, sa ki apel to mamou. Si net sa, tou tiatia lor later. Tou mamou lor later, me ki arive lerla? Donk, kan nou koz mamou, kan nou koz tiatia, nou koz kisannla? Nou koz, non, li bon, nou dir prop, me selman nou dir konsernan sa ki finn prezan pou fer mo mama vinn lor later, vedir mo nana, mo nani la, sa bann zanfan ki vinn depi sa relasion la, oubien depi mo dada, kan nou apel tiatia, vedir mo dada avek mo dadi finn gagn mo papa depi sa relasion la. Deziem, se kisannla? Se dile. Ki problem avek dile sat fwa la? Ou konn enn fam la inn komie? Nou pa pe koz dile an poud dan sase. Nou pe koz laletman de enn mama. An premie, get ki Allah subhanahu wa ta'ala dir: "Wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-rada'a." Se sa ki mo dir zot, Allah subhanahu wa ta'ala inn fini met tou devan nou. Se nou ki par lord Allah, nou bizin resi konpran sa. Lakoz sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou: "Man yuridillahu bihi khayran yufaqqihhu fid-din." Selwi ki Allah oule dibien pou li, Allah subhanahu wa ta'ala donn li lakonpreansion de din. Vedir, enn dimoun li kapav lir, li kapav so, me selman pou li konpran ki Allah inn dir li sa, sa fode Allah oule dibien pou li. Mo oule, inshallah, zot vinn dan sa kategori la. Se kisannla, get bien ki Allah dir. To mama ki finn alet twa ek to ser depi dile. Li sit konbien dimoun la? De dimoun. E pourtan, avan li sit konbien dimoun? Set. Si mo pran sa set la, mo azout avek sa de la, konbien li fer? Nef. Non, mo fer li vinn 14. Zis ar sa bout ayat la, mo fer li vinn 14. E li devan zot par lord Allah. Mo oule zot ouver zot lespri, zot trouv li. Pa lager kont zot mem. Non, regete. Premie la, ena set. Wi, non? Deziem la, ena de devan zot la. Ena de devan zot, me ena set kasiet devan zot. Koze zot, si li pa bon, li pa bon, nou korize, nou vinn la pou aprann. Mo redir zot, ena sink kasiet devan zot. Non, mo pa pe dimann zot detay. Mo oule zot explik mwa li atraver ayat la. Sa se le detay. Allah li net sit al-asl, labaz, mama, li sit al-far, brans, tifi. Lefe ki tou konsern avek labaz ek tou konsern avek brans la, li fini ramas le tou ladan. Sa ki Allah inn fer avek nou. Li sit enn mama, li sit enn tifi. Be pou sa mama la, li pou bizin ena frer, wi, non? Pou sa mama la, li bizin ena misie, wi, non? Sa mama la, li bizin enn garson, wi, non? Sa tifi la, li bizin ena... Zot inn konpran kouma Allah explik nou sa li? Li explik nou zis premie dan baz, li explik nou premie dan brans. Apartir de la, nou kone tou sa ki rant dan sa baz la, tou sa ki rant dan sa brans la. Get kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou sa aster. Yahrumu min ar-rada'a ma yuhramu min an-nasab. Bann tifi vinn haram atraver laletman, parey kouma bann tifi vinn haram atraver relasion disan. Pou zot pli konpran li, ena enn zanfan inn pran nesans azordi, sa madam la, enn madam konpletman etranze avek li. Pena okenn relasion familial, non, zis vwazin sa. Ok? Sa zanfan la bwar avek sa madam la dan bann kondision ki kelke minit, inshallah, nou sit li. Letan linn bwar avek sa madam la, reget sa madam la aster. Sa se labaz sa, linn bwar avek sa madam la. Sa madam la bizin enn misie, wi, non? Donk sa ti baba la pou sa misie la ki linn vini? Koze, mo les zot koze. Si sa so mama dile, lot la la ki linn vini? Sa madam la ena enn tifi ki site dan sa ayat la. Sa tifi la, si ena enn frer, ki li tonbe pou sa tifi la? So frer dile. Sa madam la ena enn frer. Ki li tonbe pou sa tifi la? So mamo dile. Sa misie la, ki so madam inn alet sa zanfan la, sa misie la ena enn frer. Ki li tonbe pou sa tifi la? Zot konpran kouma li ete la? Allah subhanahu wa ta'ala net sit baz la, net sit brans la, se nou ki dedwir aster. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, finn fer haram depi laletman, mem kiksoz ki finn fer haram depi disan. Donk, tou sa ki nou aprann laba, mama, ser, tifi, kala, poupou, nies depi frer, nies depi ser, sa garson la, sa garson la, sa tifi, sa madam la, so garson, so tifi. Mwa, mo enn garson, mo'nn bwar ek sa madam la. So garson, so tifi. Ki vini pou mwa? Vinn mo nies. Parski pa mo frer dile sa. Mo frer dile so zanfan ki vini pou mwa. Sa pa'nn konpran. Al lakaz zot, rekoz avek zot. Kanmem, ena kan zot pe ale dan loto, ki pe ale koz tousel. Pa gagn traka zot. Pa gagn traka, pa fer koumsi zot trouv mwa fou, me selman mwa mo kone, mo bizin konpran sa set kategori la lor mo bout ledwa. Sa ki apel lakonesans. Lakonesans, se pa kan mo demann zot, mo chek dan mo kaye, tanto mo reponn twa. Non, lakonesans se ki avek zot ziska zot rant dan kav. Donk, konn sa set kategori la bien. Laletman, vedir mo'nn bwar avek sa madam la, tou sa ki ena laba, li aplik la, li aplik isi. Nou pran li pou enn garson. Enn garson finn bwar avek sa madam la. Sa madam la ki vini pou li. Sa madam la so ser ki vini pou li. Madam la so tifi ki vini pou li. Zot konpran kouma li ete la? Sa madam la so mama ki vini pou li. Li ale koumsa, nou. Li ale dan sa fason la. Se pou sa ki mo dir zot, dan ayat la, nou trouv zis de dimoun, me selman Allah subhanahu wa ta'ala, atraver sa de la, li fini fer nou konpran toule set. Nou kontign pou nou dir, nou klarifie li. Donk, kan nou dir papa dile, e se klas divan nou alor, vedir se enn tifi sa. Mo'nn bwar avek sa madam la, so papa dile, kisannla? Sa madam la so misie. Si nou dir so frer dile, sa madam la so garson. Si nou dir so mama dile, so mamou dile, vedir sa madam ki mo'nn bwar avek li la so frer. Si nou dir so tchatcha dile, sa madam ki'nn alet mwa la, so misie, so frer. Si nou dir so frer dile, so garson, vedir sa madam ki'nn alet mwa la, so garson oubien so tifi, oubien si nou dir so ser dile, so ser dile, so garson, tousala rant an ze, wi, non? Koumadir mo'nn rant dan sa fami la alor. Pli sinp, mo pran mwa, mo met mwa dan fami la. Mo pa port zot non. Mo pa sanz sirnom, me selman mo koumadir enn manm de fami, mo aplik mem lalwa mama lor sa madam la, mo aplik lalwa papa lor li, mo dir bien lalwa, pa lapelasion. Mo aplik lalwa frer lor twa, lalwa ser lor twa, lalwa neve lor twa, lalwa nies lor twa, lalwa mamou, tchatcha lor twa, lalwa poupou kala lor twa. Sa napa nou konpran. Vedir konbien li fer nou alor skaler? 14 dimoun. Set kote lien parante, set kote laletman, me selman, kouma nou finn dir, sa li repete kan li vinn kote, vedir fi, me selman aster so kondision. Ofet, ena de kondision. De kondision de kwa? Fodre li anba 2 an. 2 an a desann. Plis ki 2 an liner, nou pa gagn drwa alet enn zanfan. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Souratul Baqara konsernan lalwa talak, kan li vinn, kan pe donn talak ena zanfan, li dir e enn paran, li kontign alet so zanfan, hawlayni kamilayni liman arada an yutimma ar-radaa. Li kontign alet so zanfan 2 an, 2 an. Li konplet li pou enn sel ki oule terminn laletman. Donk sa ayat la pe montre nou ki laletman li fer 2 an la, lor liner. Plis ki 2 an, nou pa gagn drwa alet enn zanfan, mem li nou prop zanfan. Donk sa, se leka zeneral. Deziem kondision, se fodre li bwar avek mama la, madam la sink fwa. Ki vedir li bwar sink fwa? Vedir li bwar enn kout, li arete, answit li rebwar, answit li arete, answit li rebwar, ok, li ase, ase nou tir gaz. La, li ase, nou fer li dormi, sa apel enn fwa. Dan sa laps de tan de 2 an. Apre enn 5, 6 zour, li, ayo, tipti, li revini. Amenn li, ayo, li pe swaf, e si li prefer li bwar ankor. Sa deziem fwa. Apre 7 mwa, li revini, dan sa laps de 24 mwa, premie, depi li pran nesans la, li res li fer sa laletman la sink fwa. A se moman la, li vinn so mama, so mama dile. Donk, ki de kondision ki ena? Enn, li bizin 0 ziska 2 an, ek 2 an, deziem kondision, se ki li bizin dan sink fwa a monte, non, sink fwa a monte. Si li sink fwa a monte, eksepte ki, a se moman la, li vinn so mama dile. Once ki li vinn so mama dile, li regagn ankor set dimoun aster, wi, non? Li regagn ankor set dimoun ki otomatik vinn so bann dimoun ki vinn dan so, vinn kom so mahram, sa konsernan. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou konsernan sink fwa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou konsernan sink fwa, se hadith, seki ti desann dan Koran, seki 10 fwa bwar koni fer vinn haram, answit sa finn abroze par sink fwa, le mesaze d'Allah ti finn mor, e sa ti pe et li kom ayat Koran. Zot kone kan zot get Koran, ena bann ayat ki nou lir, zot lalwa inn ale selman, zis ayat la ki reste. Dan Koran ena li la, e zot lir li tou partou dan la. Nou pe lir zis ayat la, nou, sa lalwa la pa aplike sa. Parski li ti tro difisil pou nou met sa an pratik. Lalwa la inn ale. Ena bann lalwa ki finn desann dan Koran, ayat mem, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer ayat la remonte, linn ranplas li par lot ayat. Premie la, lafin soura Baqara. Lafin soura Baqara. Mwa pe dimann sif, mwa. Lafin Souratul Baqara. Trouve kan Zezi koze la, zot pa koze. Personn pa koze. Ah, sa, zot koumans koze. La yukallifullah, sa dernie ayat. Ale, ki enn tigit aryer? آمن الرسول. Ki lakrwant ti ki deryer? لله ما في السماوات وما في الأرض. Kontigne. Allah Taala, me ki farmaya? Kontigne. لله ما في السماوات وما في الأرض. Pou Allah tou sa ki ena lor lesiel ek later. وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. Mem sa ki to kasiet dan to lestoma, oubien to fer aparet, Allah pou kestionn twa lor la. Vedir sa ki to pe panse aster la la. Zour Qiyama, Allah pou poz nou kestion lor la. Zot kone kouma ti pou difisil sa? Vedir demin, pa bizin al lwin zot, sa ki zot pe panse la. Ta tou kout ena kriy ar nou, dir nou pa koze, pa koze, pa koze. Me Allah pou dimann twa kifer zot pans lor mwa. Mwa, mo pans lor mwa. Tou sa ki zot pe panse lor mwa, Allah pou kestionn zot. Pa mwa ki bizin rann repons sa, se zot. Kan nou pe vwayaze dan bis, nou, get sennla la. To pou bizin reponn pou sa, non? Get sennla la. Li ti pou difisil, wi, non? Li ti pou difisil. Kouma sa ayat la desann, bann sahaba get Leprofet, "Ya Rasulallah, be li difisil, kisannla parmi nou pa panse? Be kouma nou pou reponn sa?" De la, Allah desann, ayat 286, "لا يكلف الله نفسا إلا وسعها." Allah subhanahu wa ta'ala pa met difikilte lor enn nafs, exsepte sa ki li kapav sarye, "لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت." Li pou gagn sa ki linn fer kom aksion, oubien sa ki li pa'nn fer. Donk la, li vinn, li abroz sa lalwa ki ena lao la. Demin, pans mil kiksoz ki to anvi. Allah pa poz twa okenn kestion. Wi, mem to pans enn kiksoz pa bon. Bailenn kit so laptop la, inn ale, enn zour si to li koz for kouma li so, enn zour mo pou kas so laptop. Tou letan mo met sa dan mo latet. Me zame zot resi fer li, parski si mo sorti, bon, la, laba Jamsid lamem, lot la, lot Oumar lamem, zot rod bon. Me selman zour Qiyama, malgre ki Allah kone zot pans sa, li pou demann zot, parski kot sa ete? Zot pa'nn fer li. Me lezour ki zot trouv mwa apre 10 bann ane, ayo, e to kone enn fwa ki mo ti anvi fer? La, se twa al reponn alor. Parski to'nn koz li, wi, non? To'nn koz li. Zot konpran kouma li ete la? Demin dan lavi toulezour, pe asize an fami, nou dir li, belmer pe manz lavie, mo dire pe res koze, pe so, pe manz koumem, mo dire, pa'nn dir li nanye, inn ale. Kan Allah pa poz twa kestion. Me selman letan lot maryaz rezwenn, letan to dir, ayo, to kone lot maryaz la ki ti fer, ki mo ti pe anvi fer, aster to al reponn alor. Parski personn pa ti kone ki to ti anvi fer, to al koz li. Sa se laprev ki ena ayat dan Koran nou lir, me selman so lalwa ki inn fer, inn fini anleve. Ena ankor koumsa, par exanp, dan Soura Mujadala, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, o bann ki ena iman, يا أيها الذين آمنوا, o bann ki ena iman, avan ki zot zwenn Leprofet, zot bizin donn sadaqa. Sa ayat la, bann sahaba letan al get Leprofet pou dir, ya Rasoulillah, difisil pou sakenn parmi nou. Avan nou al get Leprofet, nou bizin donn sadaqa. Ayat ki vinn apre, Allah subhanahu wa ta'ala anlev sa lalwa la, enn sel sahaba res li met sa ayat la an pratik, se zis Ali radiyallahu anhu. Enn ayat dan Koran ki enn sel sahaba inn resi fer, lalwa la abroze apre, se zis Ali radiyallahu anhu ki lalwa, avan al zwenn Leprofet, donn enn sadaqa, answit al zwenn li, poz tou kestion. Letan li pou vinn difisil, ki fer? Parski bann sahaba, sak ler zot zwenn Leprofet, dan bazar, dan masjid, lor semin, be li pou vinn difisil lor zot. Allah subhanahu wa ta'ala anlev sa lalwa la, e ayat la ankor prezan dan Koran, dan Soura Mujadala, sa pou montre nou. Deziem aster, sa ki avek nou, se kwa? Avan ayat Koran finn desann, bizin bwar 10 fwa pou ki zanfan la vinn enn zanfan de laletman, answit ayat la releve, reale. Anleve, lerla Allah subhanahu wa ta'ala desann ayat ki nou bizin lir konbien fwa? Ki nou bizin bwar konbien fwa? Sink fwa. Donk sa se laprev ki montre nou ki enn zanfan, li bizin bwar sink fwa avek enn madam, pou ki sa madam la vinn so mama, vinn so mama dile. Nou kontigne par nou dir, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, kouma taler mo finn dir, alhamdulillah, والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. E bann mama, zot alet zot zanfan pandan 2 an konplet pou selwi ki oule konplet laletman. Sa se laprev ki laletman se zis pandan 2 an. Nou kontigne par nou dir, relasion atraver maryaz. Sa dernie bout ki avek nou pou azordi, inshallah. Premie, ena kisannla? Ena bann ki kan mo'nn pran nesans, sa ki nou apel bann lien familial. Sa set kategori la. Mo mama, mo ser, mo tifi. Mo kala, mo poupou, mo nies, vedir mo frer so tifi, mo nies, vedir mo ser so tifi. Mo bwar avek enn madam, met mwa dan lafami la. Vedir madam la so misie, madam la so garson, madam la so frer, madam la so de ti zanfan, vedir ki pou tom mo de neve, madam la so bann ki parey kouma li ti ete pou mo mama, mo aplik li lor sa madam la. Mo'nn gagn set isi, mo'nn gagn set isi. Ok. Trwaziem koumansman, alhamdulillah, kouma ti pe explik zot konsernan mahram, se ki enn mahram, li pa kapav vinn enn mahram apre li pa mahram. Non, lekontrer ki existe. Enn dimoun, li ti kapav pa mo mahram. Me selman dan kour lavi, ariv enn maryaz, atraver sa maryaz la, ena bann dimoun ki pa ti mo mahram, li vinn mo mahram, par exanp. E sa, li konbien madam ena? Ena kat madam. Premie, se kisannla? Mo papa so madam. Zame mo mama. Non, pa mo mama la. Nou bien dir, mo papa so madam. Mo mama, ofet, se de, kouma nou dir dan langaz kreol, se deziem lign. Mo papa, li deza marye avek enn madam avan. Answit, li marye avek mwa. Answit, li marye avek mo mama, lerla li gagn mwa. Oubien, mo papa, li marye avek enn deziem, laba, li ena zanfan, et cetera. Donk, mwa, mo kisannla, mwa, mo pou sa madam la, me selman zour ki mo papa mor, sa lot madam la, lefe ki li deza marye avek mo papa, mo vinn so mahram. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا." Pa marye avek bann madam ki zot papa inn fini fer nika avek li, exsepte dan lepase. Inn deza arive enn fwa dan lepase, dan bann pep ki avan nou, zot finn tom ladan. Allah subhanahu wa ta'ala dir, exsepte ki sa finn pran plas dan lepase, me sinon, lefe ki mo papa inn marye avek twa, inn fini vinn haram pou mwa. Donk, letan nou gete, reget sa madam la la, li fami ar mwa la, li pa fami ar mwa li. Parski demin, tann bien la, hein, letan mo papa inn marye avek li. Ok la, mo papa inn mor li. Mo papa inn mor. Sa madam la, lamem la, wi, non? Sa madam la marye avek enn lot. Eski sa madam la mo fami la? Li pa mo fami. Me selman, eski mo gagn drwa marye avek li? Kifer? Parski to deza marye avek mo papa. Pourtan, li pa ti fami avek mwa. Lefe ki mo papa kontrakte nika avek li, se la ki li vinn haram pou mwa. Deziem parmi bann ki ena, se kisannla? Pou bann zenn la, tann bien la. Se mo belmer. Tou bann tifi la riye. Nou get ayat la avan. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "وأمهات نسائكم." Sa, pena okenn kondision ladan. Mama de zot bann epouz, de zot bann madam. Zot kone anba an nwar ki'nn ekrir la, ki mo explik zot. Demin, enn garson marye avek enn tifi. Lefe ki li dir wi dan nika, belmer ladan pe kontan, la li'nn gagn zann. Ofet, pa zann tousel li'nn gagn la, li'nn gagn enn mahram. Zot kone ki fer? Demin, qaddar Allah, sa menaz la kase. Dan kour lavi, kelkeswa larezon, menaz la kase, tifi la marye avek enn lot, garson la remarye avek enn lot. Me selman belmer ki reste. Mo pou res so mahram touletan. Parski kouma nou dir, kan enn kikenn vinn enn mahram, li pa arete zame sa. Donk, demin sa madam la, demin anvi al fer hajj. Mwa so ex-zann. Mwa so kisannla? Non, mo res so zann pou touletan. Zame mo vinn ex. Avek misie, avek tifi la ki mo ti so ex-misie. Me selman mo ankor ou zann parski mo ti marye avek ou tifi, mo res touzour ou mahram, zour ki ou interese fer hajj, ou dir mwa ou peye pou mwa selman. Sa bon. Me sinon, mo pou res ou mahram, wi, non? Mo res ou mahram. Mem demin, so tifi inn mor, garson la inn refer nika. Oubien inn separe, tifi la ankor lamem, tifi la inn remarye, garson la osi inn remarye, li reste ki lefe ki to'nn marye avek sa tifi la, sa madam la vinn to, to vinn mahram pou li, e sa ziska zour qiyama. Sa pa'nn konpran sa. Sa pou montre nou kouma nou bizin get nou belmer bien. E zot pa riye. Bann ki devan pa'nn riye ditou, bann ki alaryer pran zot responsabilite. Trwaziem, sa ki vini, se kwa? Se belfi. Se belfi. E sa, parfwa nou tann kestion, ayo, li pe al fer hajj avek so boper, me ki to problem? Si Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم", se bann garson ki, aslab vedir lerin, vedir mo garson so madam. Mo pe kontan mo'nn gagn belfi, qaddar Allah, demin menaz la kase, oubien mo garson inn mor, tifi la inn remarye avek enn lot. Li reste ki to'nn deza marye avek mo garson, mwa antan ki to boper, mo res to mahram pou touletan ziska qiyama. Mem to'nn kit mo garson, to'nn marye avek enn lot. Mem mo garson inn mor, to'nn remarye oubien to pa'nn remarye, li reste ki mwa mo to boper, to'nn deza marye avek mo garson, mo pou res to mahram ziska zour qiyama. Sa se trwaziem. Premie se kisannla? Madam ki mo papa inn. Deziem se kisannla? Belmer. Dir bien. Non, bann garson la, mo ve dir. Dir bien, wa dir li avek enn lot, nou belmer. Enn kontantman, enn so, pa mo dir, ena si zot ti kav vinn dan mo plas, zot get kan pe dir belmer la, pa vinn. Trwaziem se kisannla? Belfi, get bann belfi la kouma kontan. E anfet, sa vreman li koumsa, hein. Belfi avek enn zenn, li pou al rakont so boper, on dire garson la. Non, belfi la, li kone pa, me pa al rakont belmer. Katriem, sa ki ena, se kisannla? Se nou madam so tifi. Definitivman, si lalwa dinn, li dir koumsa, definitivman, se pa nou tifi ki nou pe koze. Kan nou pe dir nou madam so tifi, se kisannla? Enn madam ki so misie inn mor, oubien enn madam ki inn gagn talak, li ena enn tifi, enn misie inn propoz pou marye avek li. Donk sa tifi la pa nanye pou li la. Wi, non? Parski li marye avek lamama li. Sa tifi la pa nanye pou li. Lefe ki li marye avek mama la, me selman get bien la. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم." Haram lor zot tifi ki kot zot, de zot bann madam avek lakel zot finn gagn relasion, zot pa finn gagn relasion, alor pena okenn problem lor zot. Anfet, ena de kondision ladan. Enn, fodre li finn gagn relasion, ek deziem, fodre tifi la inn grandi kot zot. Enn, fodre li gagn relasion avek mama la, ek deziem, fodre tifi la grandi kot zot. Me an zeneral, mo dir zot bien, mazorite parmi bann savan, mem pran depi bann sahaba, zot dir sa de kondision la, li pa aplikab a 100%. Lefe ki mo marye avek enn madam ki deza ena enn tifi, so tifi mo vinn so mahram otomatik. Lefe ki mo'nn fini konsom maryaz la. Lor la, ena enn ti diverzans, me selman zot pran lor sa ki pli for, se ki lefe ki ou marye avek so mama, sa tifi la vinn ou vinn so mahram. Donk, ena kat madam, atraver maryaz, dan lavi, zame mo ti atann li pou mo vinn mahram pou li, me atraver enn lien, enn kontra de maryaz, mo vinn zot mahram. Enn se kisannla? Mo papa so, deziem, belmer, trwaziem, belfi, e katriem, mo madam so tifi. Res an plas. Nou al lor premie kategori disan. Ena konbien? Set. Premie moman, mama. Deziem, lor mem nivo avek mwa, mo ser. Trwaziem, mo tifi. Katriem, mo ma, vedir si nou pran li kote feminin, vedir mo kala, oubien mo poupou, answit gagn mo de nies, mo frer so tifi, oubien mo ser so tifi. Sa set la kote disan. Nou vinn avek laletman. Laletman, mo net pran mwa, mo met mwa dan fami sa madam ki finn alet mwa la, mo aplik tou lalwa la parey, wi, non? Sa pa'nn konpran. Nou terminn letou par sa. Enn sinkiem. Ofet, sa sinkiem la, tann mwa bien, sa sinkiem la, li pa vinn lakoz maryaz direkteman li. Li vinn par maryaz, me selman ena enn aksion ki vini, li vinn parmi bann madam ki nou pa pou kapav remarye avek zot zame. Zame, ariv sa ki ariv. Fer tawba, pa fer tawba, li pa rant ladan. Par explikasion, inshallah, zot pou konpran li. Sa ki nou fek site la. Me selman zot bizin konpran, inshallah. Lir li zot. Ofet, lor lekran la ki zot trouve laba la? Devan lekran la ki zot trouve? Zot trouv sa? An, twa ki kontrol sa, la, ki fer? Parski kan mo bouze, mo pe rode ki sa pe koze, de vedir zot pe trouv mwa lao. Akoz sa? Ok? Konpran lalwa la, se kwa? Zot kone dan lalwa dinn, pou nou akiz enn dimoun inn komet zina, fodre ena kat temwin, misie, ki zis, ki finn trouv laksion an mem moman. Ok? Mo pran dan plis detay, zot fini konpran par lord la. Me la, le problem, se kwa? Se enn misie ki pe akiz so madam inn komet zina. Zot krwar enn misie pou al dir sa lor so madam? Fodre li sir sa ki li pe dir la, la, wi, non? Oubien enn madam ki pe akiz so misie inn komet zina. Be kouma to pou al dir misie la koumsa, amenn kat temwin? Nou pa pe dir linn text, sipa linn avoy mail, sipa linn zwenn dan Bagatelle, dan Ocean Basket. Nou pa pe dir sa la, hein? Kan pe dir komet zina, li pe mean laksion la. Enn misie pe akiz so madam sa. La, li so mem kes la, la. Le problem, se kwa? Nou pou al dir misie la, amenn kat temwin, zot trouv sa enn kiksoz akseptab, li bizin al rod kat dimoun kan so madam pe komet zina. Me nou bizin res trankil lor la, wi, non? Me misie la pe persiste, pe dir nou koumsa mo madam pe komet zina. Ki pou fer la? Bon, ki to anvi fer? Non, aplik lalwa. Ok. Zot kone ki nou fer ar misie la, la? Dibout la. Non, pa leve, non. Dibout la. Madam la, dibout la. Ou kone ou misie ki pe dir lor ou la? Wi. Ki li pe dir? Li pe dir mo komet zina. Ki ou dir lor la ou? Mo dir mo pa'nn fer sa. Ok. Twa misie, ale koumanse. Mo fer serman lor nom Allah, mo madam inn komet zina. Mo fer serman lor nom Allah, mo madam inn komet zina. Mo fer serman lor nom Allah, mo madam inn komet zina. Mo fer serman lor nom Allah, mo madam inn komet zina. Konbien fwa? Sinkiem fwa, li dir malediksion Allah lor mwa si mo pe akiz mo madam, mo pe koz manti. Madam la, mo fer serman lor nom Allah ki mo misie pe koz manti. Mo fer serman lor nom Allah ki mo misie pe koz manti. Mo fer serman lor nom Allah ki mo misie pe koz manti. Mo fer serman lor nom Allah ki mo misie pe koz manti. Konbien fwa? Malediksion Allah lor mwa si mwa mo pe koz manti. Kouma zot fini pronons sa, separ toulede, nika la kas anplas, ziska kiamat aster zame zot bizin. Mem si inn arive, ou a dir, "Ayo, mo'nn fer tawba, ou kone, mo'nn rod akiz li, mo'nn mal panse, sorry, bye, al plor lot rose, mo pa anvi tann mwa." Sinp sa, to pa vinn zwe lalwa ni. To anvi zwe, nou ale, nou al rod enn ti soz koumsa la, ena bann somiyo la. Al zwe papa. La, la, kouma inn separ zot, fini konpletman. Enn kiksoz mo oule dir zot ant parantez. Zot get sa serman la, la. Ofet, zis pou sa ka la, sa. Donk, si demin, ou dire, kan zot trouv enn kikenn pe vini, li pe dir, "Ale, fer serman lor nom Allah kat fwa ki pa twa ki'nn fer sa," kone dimoun pa'nn konpran nanye dan din alor. Parski sa lalwa la, se lalwa li'an. Ki vedir li'an? Li'an vedir malediksion. Zot gete, sakenn inn avoy malediksion la? Inn avoy malediksion lor li mem si li pe koz manti. Sa kat serman la fer zis dan sa ka la, sa. Pa demin si pa to'nn kokin, oubien demin to pe fer serman lor nom Allah ki pa twa, ankor kat fwa to bizin fer sa. Manti, li pa vinn dan sa bann lezot ka la. Li vinn zis kan enn misie pe akiz so madam, oubien kan enn madam pe akiz so misie, kisannla ki pa'nn konpran sa sinkiem la? Zot sir la? Eski zot ena kik kestion, kik eklersisman, li bizin devan mwa alor. Donn mwa kelke minit avek ou, mo terminn apre nou fer sa la. Ya Allah. Tou bann papie, bann la inn martiriz bann papie. Bann sa, mo fini reponn sa, non? Wi. Papie rouz la, pa la, papie rouz la, kas sa. Mo ti anvi konn sa Zan la. Mo ti anvi fer konesans sa Zan la. Ale, dir mwa, mo frer. Zan la ki fer? Enn Zan ki dir so belmer mama. Sa ler, mo belmer la met lor so nom. Wi, bon. Mo al dir belmer mama. Inposib. Li difisil. Mo kontan ou belmer. Mo respe ou. Me selman pou al dir ou mo mama, li extra lour la. Atann, inn ariv enn kiksoz la. Wi, vedir si enn, bon, fini, non, fini? Wi. Vedir si enn kikenn inn marye avek enn tifi baligh, la ki sa bann kondision la vini, eski li vinn mahram pou sa fi la? Mazorite bann savan dir wi, mem si tifi la baligh, li vinn mahram pou sa tifi la, me ena ki dir ou non, lakoz tifi la pa'nn grandi devan li, me mazorite li vini ki wi, li vinn mahram pou li. Enn kestion la. Kondision Hajj, se akonpagne de mahram. Vedir pou enn madam, ou ki hadith explik lor la, seki drwa akonpagn enn madam pou Hajj. Zot konpran? Mwa, 10 fwa, mo pa konpran. Gete, nou mete se akonpagne de mahram. Ok, vedir pou enn madam al fer Hajj, li bizin et akonpagne de mahram, swa so misie, swa li ena enn mahram. Ou ki hadith explik lor la, seki drwa akonpagne de mahram? Si mo bien konpran la, apart si li reavoy so kestion, seki li ve demande ki, on va dire, ki hadith ki montre ki se enn kondision drwa pou et akonpagne de mahram. Sa, definitivman, li retourn dan Hajj mem, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer kone ki konsernan bann madam ki pe al Hajj, de la li swiv sakenn zot akonpagnater, se la ki sa kondision la vini, konsernan kapav de mahram dan enn lot sort podcast. Ena enn kestion mo remarke la. Oubien sa ki mo met dan post la. Enn minit, zot, ki la? Ena kikenn res lwin parmi zot? Bann ki res komande, ki ve dir mwa res lwin. Wi, wi. Non, sa la, non. Vedir, mo met enn dan post. Wi, sa va, la, mo reponn. Ok, vedir, nou reponn vit. Eski enn zenn kapav dir so belmer mama? Li depann konbien dibien mama, belmer la ena. Konsernan mahar, eski kapav donn mahar enn lot form apart kas? Sa definitivman, kouma zot gete ansam par lord Allah, alhamdulillah, konsernan konversion ver Lislam, et cetera. Si enn garson marye avek enn madam ki ena enn tifi baligh, sa kouma mo dir zot, wi, li vinn so mahram. Answit, kondision Hajj la, li kapav fer nou regagn kestion la, oubien Zouber, depi lot semenn, zot kapav avoy li kestion la. Me la, ofet, mo pe tard lakoz sa kestion la la. Zot kone, zot bizin konpran kiksoz. Dan din, zot kone, din la, li sinp, li, krwar mwa, mo dir zot. Se nou ki konplik li. Din sitan li sinp, se nou atraver sa avek ou, on dirait, li demann ou, eski kapav fer sa? Kouma ou dir li wi la? Be si inn arive, be ki si inn arive? Pran wi la trankil. Pran wi la trankil ou. Rasoul, Omar radiallahu anhu pe marse avek so konpagnon, delo sote. Konpagnon arete, dir, "Ki delo sa?" Omar net reponn, pa reponn li. Akoz bann dimoun koumsa la mem ki din vinn konplike sa. Be delo inn sot lontan, se delo. Ki to res kone ki delo aster? Zot konpran ki arive la, parfwa, se nou ki konplike. Lalwa din li sinp. Letan nou rod met nou lespri ladan, nou konplik li. Get mo donn zot enn, nou dir li enn senario par lord Allah, aprann li lor la zot, inshallah, pou zot konpran, ena boukou kiksoz, on dirait, dilo lor bred son sa. Sa enn madam, sa so misie. Dan diskision, misie la inn donn so madam talak. Ok? Inn donn li so trwaziem talak la. Vinn get zot. Vinn get mwa, mo pa gagn letan, mwa. Bann ki kone, dimande kan telefonn mwa, apre, mo krwar lor 15em kout ki mo pran telefonn la. Donk, li vinn get zot, tann dir zot aprann, alhamdulillah, ou kone, mo misie inn donn mwa talak. Premie kiksoz ki zot dir li, kala, mo pa pe dir ou pe koz mwa manti. Me selman lakestion talak, se ou misie ki prononse, dir ou misie vinn get mwa. Pa ou. Parski zot kone kan enn madam, pou explik zot, li get talak, so lemosion pou rantre li. So lemosion, me lalwa din pa gagn drwa, pa gagn letan get lemosion. Parski li, li imazinn, li bizin grandi trwa zanfan, zot si zot pran dan so pies. Dir li kareman, kala, talak, se ou misie ki done, ou misie ki vinn get mwa, pa ou. Ou move, an? Ki ou le mo dir ou? Mo le kan ou sorti, ou enn bon garson, pa, sorry, li pa koumsa. Letan so misie vini, so misie tann mwa bien, hein, dir mwa koumsa, dir zot, pa mwa, ou, dir zot koumsa, ou kone Abdul, mo pa'nn donn li talak. Nou pe koz trwaziem talak la, hein. Misie la ki dir, mo pa'nn donn li talak. Madam, hein? To koz manti koumsa, to'nn donn mwa talak. Allah inn tande, Allah deza tande, pa kan ou dir Allah tande ki Allah tande. Dan sa ka la, la, dan sa ka la, pa prese pou zot reponn zot. Sa nika la ki arive. Pa prese zot. Reflesi bien. Ale, bay ou la, sa nika la ki arive. Bien, bon, alhamdulillah. Allah ogmant ou konesans, mon frer. Sa nika la kontigne. Malgre ki misie la inn koz, vremem inn donn talak, wi, non? Ki fer? Parski lapersonn konserne pe anvi koz nou manti. Ki nou pou kapav fer, nou? Zot konpran la? Aster get sa koup la. Madam la gagn drwa al so lakaz la? Non, li kontign reste. Me selman, kisannla ki gagn pese la? Dan enn sel koup, eski madam la pe gagn pese? Eski misie la pe gagn pese? E pourtan, toulede pe res dan enn sel? Zot trouve kouma li sinp la? Nou ki nou, abe kouma sa, dan enn sel menaz? Papa, pa fatig ou latet. Ki ou sa konplik lavi? Dan enn sel namaz, imam so namaz kapav Zohar, kapav Asar, mwa mo sali, mo pou deryer, mo namaz se Zohar. Kifer ou fatig latet? Lor enn sel sehri, kapav ou pe ranplas roza ki nou rate dan Ramadan, kapav mo pe gard enn nafil. Pena problem sa. Se pa nou ki pou al kalkile. Dan sa koup la, la tann mwa bien, lefe ki lapersonn konserne pe dir nou koumsa, non, mo pa donn talak. So parol ena pli pwa ki madam la, wi, non? Wi. Pa ve dir madam la pe koz manti, e nou konn madam la, zot kone madam la, sa la, se mo ser. Mo kone mo ser pa pou koz manti. Mo ser sa. Me selman li pe dir mwa, Zaid, linn donn mwa talak. Mo dir li, wi, mo konpran. Mo pa dir to'nn koz manti. Me selman so parol kont pou twa, talak sot depi enn misie e li pe dir li pa'nn done, mo oblize pran so parol. Donk, to retourn kot li, to viv avek li, si ena pou zot gagn relasion, zot kontign gagn relasion, se li, li pe viv dan pese, devan Allah, to pa gagn pese, ziska ki Allah deside res. Zot konpran dan lalwa din kouma li ete? Sinp, pa sinp? Sinp. Me kan nou rod met nou lespri, abe kouma se fe-t-il dan enn sel koup, enn la gagn pese, pa twa ki desid sa, pa twa ki donn sawab, pa twa ki donn pese. Sa se Allah sa. Zot kone kifer mo explik zot sa? Parski si demin, bazan lor sa ki inn vini an bref devan mwa, si inn arive enn madam, zot kone dan lignorans, dan lepase, inshallah, Allah pardonn, sirtou bann gran, boukou finn fer bann gaf, bazan lor lignorans. Malgre ki boukou parmi zot finn fer boukou bonn aksion, san ki nou kone, se lalwa din. Mo donn zot enn exanp. Lontan kouma azan Magrib done, gran dimoun ki dir, ah, tou zanfan rant andan, pa les zanfan deor, azan Magrib pe done. Ena kapav kan, ofet enn hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, kan azan Magrib done, pa zis ramas zanfan andan, ferm tou laport, ferm tou lafnet. Wi. Me selman gran dimoun la, li pa kone li. Donk, malgre ki zot kapav fer erer, kone zot fer boukou bon osi par lord Allah, san ki zot kone. Le problem se kwa? Ena enn madam kot mwa, li pa ti kone, linn marye, li ti ansint. Ok, linn grandi so bann zanfan, linn ale koumsa. Azordi, met li ena 40 an, li ena 50 an, li ena 60 an. Letan zot rant lakaz, zot dir li koumsa, e mo'nn aprann sa. Zot pa kone zot, parski zot pa ti la kan li ti marye. Sa koumans fatig li aster. Sa fatig li, fatig li, fatig li. So bolom dir, "Ki'nn arive, to pa pe dormi koumsa?" "Non, ki'nn arive to, non." "Ale asize alor, nou koze." "To kone, mo'nn aprann ki koumsa, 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 be nou nika pa konte." Misie la dir li, "Mo pa pou refer nika." Sa ka la devan zot. Ki zot fer? Ou kone, ena fer tasbih. Ale, pou ena lafasilite. Bay la, benn la, pa le sorti devan zot lakour. Ki zot dir li? Ok, mo trouv zot, inshallah. Zot pa le koze, mo pa koze. Pa lot semenn, lot semenn. Lafin oktob la. Wi, fer dua pou mwa. Ofet, maryaz la kontigne. Maryaz la kontigne. Kisannla ki gagn pese la? Zot konpran kan mo explik zot premie la, parol Allah. Get mwa parol la, zot reponn li fasil aster. Parski misie la ki fotif. Madam la inn pre, wi, non. Finn pas enn nika ki linn avoy so reprezantan li. Ladam, par lignorans sa, li pa ti kone. Donk, get bien. Pou zot konpran li aster, bann sahaba ki'nn anbras Lislam, eski inn dir zot refer nika? Sa montre nou kan enn dimoun anbras Lislam, misie, madam, eski nou bizin refer zot nika? Pourtan, kan zot marye, ki zot marye? Inn fer letour dife. Kan zot marye, ki zot marye? Pou le meyer, pou le pir. Vre manti? Malgre ki zot marye koumsa, kouma zot konverti, aksepte zot dan Lislam, wi, non? Donk, malgre ki inn ariv sa maryaz la, sannla, si maryaz kafir, nou pe aksepte, nou pe met dan din. Sannla la, omwin, inn esey fer nika la. Finn ariv enn erer dan nika la, madam la pe rod korize, me misie la pa le aksepte. Kisannla port sapo? Kisannla pa'nn konpran? Nou fer Magrib, inshallah, lot semenn zot retourne pou lezot, ou lafin oktob. job, inshallah, ki nou bizin. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله.